อต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัย Podcast ณ บัดนี้สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนนบริษัทกาแฟดำจำกัดโอไฮโอรัฐที่กำลังจะตัดสินครับว่าโจไบเดนหรือโดนัลด์ทรัมป์กันแน่ที่จะได้เป็นประธานาธิบดีดีเบตสดรอบแรกครับจะเริ่มภายใน5นาทีนี้แหละครับจัดที่มหาวิทยาลัยที่ชื่อ Case Western Reserve University and Cleveland Clinic ที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นศูนย์การแพทย์ที่ดังมากภายใน5นาทีนี้เราจะเริ่มเห็นทรัมป์กับไบเดนขึ้นเวทีพร้อมกันจะสังเกตด้วยนะครับช่วยกันติดตามทรัมป์กับไบเดนจะไม่จับมือกันครับไม่ใช่เพราะรังเกียจกันถึงขั้นที่จะไม่สัมผัสมือกันเลยแต่เพราะกติกาของโควิด -19 คนที่มานั่งฟังตัวเป็นๆก็จะให้ไม่เกิน100คนเท่านั้นนอกนั้นจะติดตามทางไลฟ์สตรีมทางโทรทัศน์ประมาณ100ล้านคนครับคนอเมริกันที่คาดว่าจะนั่งอยู่หน้าจอเพื่อที่จะฟังอภิปราย6หัวข้อใหญ่ระหว่าง2ผู้ยิ่งใหญ่2คนนี้อายุ70กว่าทั้งสิ้นครับฉะนั้นมีคนตั้งคำถามว่าอเมริกานี่จะปกครองโดยผู้สูงอายุและไม่ใช่70กว่าเฉยๆนะครับโจไบเดนนี่77ทรัมป์นี่74ขึ้น75ซึ่งก็แปลว่าถ้าหากคนใดคนหนึ่งชนะเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยจะอยู่ไปถึงใกล้ๆ80เลยครับฉะนั้นตำแหน่งรองประธานาธิบดีทั้งสองเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าหากตัวประธานาธิบดีเป็นอะไรไประหว่าง4ปีนี้จะต้องให้รองประธานาธิบดีขึ้นมารักษาการจนหมดเทอมครับสำหรับโจไบเดนนั้นก็คือคามาลาแฮร์ริสสำหรับโจไบเดนก็คือคามาลาแฮร์ริสซึ่งอายุก็50ต้นๆเท่านั้นเองแต่สำหรับทรัมป์นั้นก็คือไมค์เพนส์ครับนี่คือภาพที่เรากำลังจะเห็นการเจอหน้าปะทะวาทะกันครั้งแรกระหว่าง2คนนี้ซึ่งซัดกันนัวเนียมาตลอดที่น่าสนใจมากคือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองครับโจไบเดนปล่อยของครับปล่อยรายละเอียดของการเสียภาษีของตัวเองและภรรยาของปี2019ปีที่แล้วเนี่ยออกมาสดๆร้อนๆเลยครับเพราะว่านิวยอร์กไทมส์ไปขุดคุยว่าโดนัลด์ทรัมป์เสียภาษีน้อยมาก20ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยเสียภาษีชัดๆเพียงปี2016 2017เสียเท่าไหร่ทราบไหมครับทรัมป์เสียภาษีรายได้ส่วนตัวนี่750เหรียญเองครับ750เหรียญนี่ 20,000 กว่าบาทเองนะครับแต่ว่าโจไบเดนและภรรยาปล่อยของออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เพื่อจะมาให้ประชาชนคนอเมริกันเห็นว่าเขาเสียภาษีมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์มากขนาดไหนปี2019ปีที่แล้วนี่โจไบเดนและภรรยาเสียภาษี300,000 กว่าเหรียญ300,000 กับ750เหรียญนะครับนี่คือความแตกต่างที่โจไบเดนต้องการจะเรียกว่าชกหมัดแรกตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีเลยก็ว่าได้และประเด็นเรื่องเสียภาษีนี่รับรองครับว่ามีการยกขึ้นมาพูดแน่นอนถึงว่าแม้ว่าใน6หัวข้อที่ตั้งเอาไว้โดยพิธีกรเนี่ยคือคริสวอลเลซแห่ง Fox News Sunday ตั้งเอาไว้6หลักหัวข้อใหญ่ก็คือเรื่องโควิด -19 เรื่องประวัติส่วนตัวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเหยียดผิวและเรื่องของการที่จะฟื้นฟูประเทศชาติอย่างไรต่อไปแต่ว่าระหว่างที่จะแบ่งเป็นทั้งหมด90นาที1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยจะแบ่งเป็นบล็อก6บล็อกตามหัวข้อหลักและก็จะเข้าสู่15นาทีต่อบล็อกในหัวข้อต่างๆ15นาทีต่อหัวข้อหนึ่งมันอยู่ที่ฝีมือของพิธีกรที่จะบริหารเวลาและไม่ให้2คนนี้เนี่ยโยนคำถามใส่กันเองเพราะว่ามีความเป็นไปได้นะครับว่าด้วยอารมณ์ที่ร้อนอย่างทรัมป์บอกว่าฉันไม่ต้องเตรียมอะไรมาก่อน
คือปกติเวลาผู้สมัครรับเลือกตั้งจะขึ้นเวทีเผชิญหน้ากันเนี่ยต้องมีการซ้อมใหญ่ซ้อมนี่เสมือนจริงเลยนะครับจะตั้งเอาคนที่สมมุติว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแล้วมาซัดตั้งคำถามดุเดือดรุนแรงที่สุดที่คาดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะถามเนี่ยแล้วตอบยังไงที่ปรึกษาก็จะมาซ้อมว่าอันนี้ตอบอย่างนี้อันนี้ยาวไปสั้นไปท่านอย่ายิ้มท่านอย่าทำหน้าบึ้งตึงท่านอย่าโกรธนะถ้าเขาถามยั่วยุเนี่ยนะท่านจะต้องนิ่งก่อนแล้วท่านเอาตัวเลขสู้อย่างเดียวเลยเนี่ยเป็นวิธีการของโค้ชซึ่งทรัมป์บอกกับนักข่าวบอกผมไม่ต้องซ้อมไม่ต้องฝึกอะไรเพราะว่าผมเจอพวกคุณพวกนักข่าวผมก็ซ้อมอยู่ทุกวันละซ้อมซัดกับพวกคนอยู่ทุกวันแล้วนะครับดังนั้นกับโจไบเดนแล้วทรัมป์บอกสบายมากแต่โจไบเดนนั้นซ้อมแน่นอนครับเพราะว่าทีมของโจไบเดนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตรียมการเพราะว่าคาดลำบากว่าทรัมป์จะเล่นเกมอย่างไรทรัมป์จะเอาข้อมูลอะไรมาแต่ก็พอจะเดาออกแล้วครับเช่นมีการคาดการณ์ว่าทรัมป์จะต้องพูดถึงลูกชายของโจไบเดนที่ไปอยู่ที่ยูเครนแล้วก็ไปทำธุรกิจที่มีข้อหาต่างๆซึ่งทรัมป์ก็เคยบอกกล่าวกับผู้นำของยูเครนบอกว่าคุณช่วยสอบสวนลูกชายของโจไบเดนหน่อยก็กลายเป็นเทปเสียงที่ออกมาสร้างความฮือฮาพอสมควรว่าทรัมป์ข้ามประเทศไปยูเครนเลยนะให้ผู้นำยูเครนเนี่ยมาช่วยสอบสวนคู่แข่งตัวเองในประเทศอย่างนี้เนี่ยมาเท่ากับไปเชิญชวนให้ต่างประเทศมาแทรกแซงธุรกิจหรือว่าการเมืองในประเทศหรือเปล่าขณะเดียวกันแน่นอนครับฝ่ายทรัมป์ก็ต้องเตรียมคิดว่าโจไบเดนจะเล่นประเด็นอะไรบ้างก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยมีเรื่องให้โจไบเดนซัดเกือบจะทุกประเด็นเลยอยู่ที่ว่าโจไบเดนจะใช้ยุทธศาสตร์อะไรโจไบเดนจะใช้หมัดหนักหมัดน็อกถ้าเป็นมวยไทยก็จะใช้เข่าใช้ศอกอย่างไรบ้างต้องดูครับเพราะว่าโจไบเดนนี่ก็เป็นนักโต้วาทีเป็นนักปราศัยที่มีประสบการณ์ยาวนานนะครับดังนั้นอย่านึกว่าทรัมป์จะไม่เตรียมการตั้งรับโจไบเดนในแง่นี้ถึงแม้ว่านี่ครับให้ดูภาพสดๆนะครับจากเวทีครับจะเห็นว่าพิธีกรก็จะนั่งอยู่ตรงข้างล่างตรงกลางจะมีโพเดียม2 ฝั่งพิธีกรก็จะบอกว่าท่านมีเวลาคนละ2 นาทีคำถามผมถามเสร็จท่านจะตอบได้คนละ2 นาทีและอีกท่านหนึ่งสามารถจะตั้งคำถามย้อนถามได้แต่ถามผ่านผมนะครับอย่าถามกันเองเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องมีอารมณ์โมโหซึ่งกันและกันซึ่งก็ไม่แน่ครับผมไม่เชื่อว่าทรัมป์จะทำตามกติกาเท่าไหร่หรอกเคยดูเข้าดีเบตก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่พอใจยังไงเขาก็จะชี้นิ้วไปที่พิธีกรบอกคุณถามงี้ไม่แฟร์คุณถามผมอย่างนี้ได้ยังไงคุณให้เวลาผมน้อยกว่าหรือว่าคุณโอนเอียงเข้าข้างคู่แข่งผมอะไรทำนองนั้นวิธีการของทรัมป์นี่เป็นเรื่องที่พิธีกรต้องหนักใจพอสมควรแต่ว่าแน่นอนคริสวอลเลซก็เป็นมือเก๋าครับในการดำเนินรายการอย่างนี้ทั้งหมดนี้จะมีดีเบตอีก2 ครั้งครั้งต่อไปจะเป็นรองประธานาธิบดีแล้วก็คือไมค์เพนซ์จะเจอกับคามาลาแฮร์ริสวันที่7 ตุลาหลังจากนั้นทรัมป์กับไบเดนจะเจอกันอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบนั้นเป็นรอบตัดสินฉะนั้นรอบนี้มีความแค้นเคืองมีอารมณ์ค้างอย่างไรต้องไปรอรอบหน้าเหมือนกันถามว่าคืนนี้คนอเมริกันเกือบ100 ล้านที่เชื่อว่าจะฟังผ่านมือถือติดตามผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งและโทรทัศน์เนี่ยจะเปลี่ยนใจเขาได้บ้างไหมก็อยู่ที่ว่าจำนวนคนที่ยังไม่ตัดสินใจคนที่บอก undecided เนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนยังไม่ตัดสินใจก็คือฟังแล้วมาตัดสินใจแต่ส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าคนที่ชอบทรัมป์ก็คงไม่เปลี่ยนความคิดอะไรมีแต่จะหมั่นไส้โจไบเดนมากขึ้นถ้าหากทรัมป์แพ้ในการโต้วาทีขณะเดียวกันคนที่เชียร์โจไบเดนก็เปลี่ยนใจยากกว่าอีกยากกว่าแฟนประจำของทรัมป์อีกเพราะว่าคนที่เชียร์โจไบเดนเนี่ยไม่ใช่เชียร์โจไบเดนอย่างเดียวแต่มีความจงเกลียดจงชังทรัมป์อย่างหนักหน่วงเลยครั้งนี้ถามว่า
ณนาทีที่ผมพูดอยู่นี้ถ้าเลือกตั้งอเมริกาวันนี้ใครชนะตามโพลนี่ก็คือไบเดนชนะครับไบเดนชนะภาพรวมล่าสุดเลย ABC โพลออกมาบอกในภาพรวมทั้งประเทศนั้นไบเดนนำทรัมป์อยู่ 7% แล้วถ้าลงไปในแต่ละรัฐที่เป็นรัฐที่เป็นรัฐชี้ชะตาผมเรียกรัฐชี้ชะตาก็คือ battleground states ประมาณ8รัฐเนี่ย6รัฐอย่างน้อยที่ไบเดนนำอยู่อีก2รัฐนั้นสูสีคู่ขี้หายใจรถต้นคอกันจริงๆแต่ยังไม่มีรัฐไหนที่ทรัมป์ชนะไบเดนเด็ดๆหรือว่าชนะขาดยังไม่มีเลยดังนั้นคนที่บอกว่าทรัมป์น่าจะชนะนะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยคราวที่แล้วสู้กับฮิลลารีคลินตันเมื่อ2016เนี่ยตอนแรกคุณก็บอกโอ้ยฮิลลารีชนะแง่ 100% ด้วยซ้ำไปทรัมป์ไม่มีทางแต่ว่าเสียนทั้งหลายก็ถูกหักปากกาโดยสิ้นเชิงโพลทั้งหลายแหล่ผิดไปหมด 90% ผิดหมดเลยครับเพราะว่าลืมไปว่ามีฐานเสียงที่ไม่ปรากฏตัวเนี่ยของคนอเมริกันชนชั้นกลางผิวขาวที่ตกงานรายได้กลางถึงต่ำไม่ชอบเดโมแครตเลยไม่ชอบฮิลลารีคลินตันเลยและคิดว่าทรัมป์ซึ่งมาจากข้างนอกและเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จพอสมควรและมีภาพที่เป็นแอคชั่นแมนทำงานสู้จะเป็นปากเสียงให้กับชนชั้นกลางเสียงนั้นแหละที่ไปใช้สิทธิ์และทำให้ทรัมป์ชนะโดยที่ไม่ปรากฏในโพลใดๆเลยครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็มีคนอยากจะบอกว่าไม่แน่นะใครอย่าไปคิดนะว่าโพลทั้งหลายแหล่เนี่ยบอกว่าไบเดนจะชนะแล้วทรัมป์จะแพ้นะเผลอๆมันจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็คือว่าโพลทั้งหลายแหล่ผิดหมดก็ได้เอาละเราไปฟังดีเบตกันเลยครับเราเริ่มต้นนี่ครับพิธีกรคริสวอลเลซคนนี้ดังเนี่ยครับwill not shake hands at the beginning of tonight's debate. จะไม่จับมือกันนะ2 คน The audience here in the hall has promised to remain silent. No cheers, ไม่ตบมือนะคุณฟังห้ามส่งเสียง so we and more importantly you can focus on what the candidates have to say. No noise except right now as we welcome the Republican nominee President Trump. ยกเว้นตอนนี้ปรบมือตอนต้อนรับครับท่านเองนะ President Biden. มาแล้วครับมวยคู่เอกขึ้นเวทีแล้วครับนี่ครับดูโดนัลด์ทรัมป์ครับดูหน้าตาขรึมๆไบเดนไบเดนยกมือเฉยๆครับทักทายฮาวายูเฉยๆนะครับในใจก็รู้แหละว่าจะต้องเล่นคุณให้เสร็จ Supreme Court แล้วครับเรื่องเสนอชื่อเอมี่บาร์เรตให้เป็นตุลาการศาลสูงสุดYou say the Constitution is clear about your obligation and the Senate's to consider คุณมีสิทธิ์คุณบอกคุณมีสิทธิ์จะเสนอชื่อ Vice President Biden, you say that this is an effort by the President and Republicans to jam through an appointment and ท่านบอกว่าไบเดนบอกท่านบอกไม่เหมาะสม abuse of power. My first question เป็นการใช้อำนาจทางที่ผิด tonight. Why are you right in the argument you make and your ช่วยบอกที่ว่าทำไมคุณถึงพูดถูก Where do you think a Justice Barrett would take the court? President Trump, in this first segment, you go first, 2 minutes. 2 นาที Thank you very much, Chris. I will tell you very simply, we won the election. Elections have consequences. เราชนะเลือกตั้ง We have the Senate. We have the เรามีเสียงส่วนใหญ่ในวุฒิส We have ภา a phenomenal nominee, respected by all, top academic. คนเก่งมาก Good in every way. Good in every way. เก่งที่ In ทุกทาง fact, some of her biggest endorsers are very liberal people.From Notre Dame and other places. So I think ผู้ she's สนับสนุน going to be มีทั้ง fantastic. ฝ่ายเสรีนิยมและอนุรักษ์นิยม Even if we did it after the election itself, I have a lot of time after the election, as you know. So I think that she will be outstanding. She's going to be as good as anybody that has served in that court. คนนี้ชื่อเอมี่บารัตนะครับที่มาแทนรูธกินสเบิร์กที่เพิ่งเสียชีวิตไป
student he's ever had. He's been a professor for a long เป็น time at a ศา great สตรา school. จารย์มายาวนาน And we won the election, and therefore we have the ก็เรา right ชนะเลือกตั้ง to choose เรามี him. สิทธิ์ And very few people knowingly would say otherwise. And by the way, the Democrats, they wouldn't even think about not doing it. If they had, the only difference is they try and do it faster. บอกถ้าเป็นเดโมแครตเนี่ยนะเดโมแครตทำเร็วกว่านี้เองโธ่ But the problem is they didn't have the election. ก็เพราะว่าเดโมแครตแพ้เลือกตั้งผมชนะเลือกตั้ง That would happen in reverse also. ดูไบเดนยิ้มๆนะครับ So we won the election and we have the right to do it. มีสิทธิ์เพราะเราชนะเลือกตั้ง President Trump, thank you. Same question to you, Vice President Biden. Biden. You have 2 minutes. Well, first of all, thank you for doing this and looking forward to this, Mr. President. Thank you, Joe. The American people have a right to have a say in who the Supreme Court nominee is. คนอเมริกันมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงว่าใครมาเป็นตุลาการศาลสูงสุด They're not going to get that chance now because we're in the middle of an election already. เพราะตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเลือกตั้ง Tens of thousands of people have already voted. คนได้ใช้สิทธิ์กันละเป็นหมื่นคนแล้วฉะนั้นเราต้องรอให้ผลเลือกตั้งออกมาก่อนสิ Because that's the only way the American people get to express เพราะว่านั่นเป็นทางเดียวที่คนอเมริกันจะแสดงจุดยืนของตัวเองเรื่องนี้ Now, what's at stake here is the president's made it clear he wants to get rid of the Affordable Care Act. He's been running on that, he ran on that, and he's been governing on that. He's in the Supreme Court right now trying to get rid of the Affordable Care Act. บอกว่าทรัมป์ต้องการจะยกเลิกกฎหมายสวัสดิการสุขภาพ และตอนนี้เรื่องนี้อยู่ในศาลสูงสุด If it goes into court, and the justice, and I have nothing. I'm not opposed to the justice. She seems like a very fine person. ว่าผมไม่ได้มีอะไรต่อต้าน which is her right. ท่านเอมี่บาร์ She thinks that เป็นคนดี the Affordable Care Act is not constitutional. The other thing that's on the court, and if it's struck down, what happens? Women's rights are fundamentally changed. บอกว่าถ้ากฎหมายเรื่องของสวัสดิการสุขภาพถูกตีตกโดยศาลจะทำให้คนเสียหายเยอะเลย And that ended when we in fact passed the Affordable Care Act. And there's 100 million people who have pre-existing conditions. And they'll be taken away as well. คนก็จะเสียสิทธิ์ไปเป็นหมื่นเป็นแสนคน ดังนั้นไม่ควรให้ศาลพิจารณาเรื่องนี้ในขณะที่กำลังเข้าสู่การเลือกตั้งเพื่อตัดสินให้คนอเมริกันตัดสินว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีก่อน บอกว่าทรัมป์บอกประชาชนพูดแล้วนี่ประชาชนพูดแล้วนี่ประชาชนก็เลือกผมแล้วนี่ 10 years ago or so, she said a president and the Senate is elected for a period of time, but a president's elected for 4 years. We're not elected for 3 years. I'm not elected for 3 years. บอกผมไม่ได้เลือกมา3 ปีนะผมเลือกมา4 ปีนะตอนนี้ผมยังนั่งอยู่ในตำแหน่งนะ During that period of time, we have an opening. I'm not elected for 3 years. I'm elected for 4 years. ผมถูกเลือกมา4 ปีไม่ใช่3 ปี Joe, the 100 million people is totally wrong. I don't know where you got that number. The bigger problem that you have is that you're going to extinguish 180 million people with their private health care that they're very happy with. That's simply not true. Well, you're certainly going to socialist. ยกตัวเลขมาแล้วครับสู้กันด้วยตัวเลขแล้วครับ Gentlemen, we're now into open discussion. Open discussion. Yes, I agree. Go ahead, Vice President. Number one, he knows that what I proposed. What I proposed is that we expand Obamacare. โอบามาแคร์คือกฎหมายนี่แหละครับกฎหมายสุขภาพสมัยโอบามาซึ่งทรัมป์ไม่ชอบเลยเพราะทรัมป์จะให้ยกเลิกให้ได้ไบเดนบอกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมาก They do. They will under my proposal. It's not what you've said, and it's not what your party said. Your party doesn't say. ทรัมป์ไม่ยอมทรัมป์แทรกเข้ามาเลยครับพิธีกรกำลังปวดหัวแน่นอนดูสิครับแย่งกันพูดแล้วครับ I am the Democratic Party right now. The platform of the Democratic Party is what I, in fact, approved of. What I approved of. Now, here's the deal. The deal is that it's going to wipe out pre-existing conditions. And by the way, the 200,000 people that have died on his watch. How many of those have survived? นี่พูดถึงคนตายโควิดนี่นะ What does it mean for them going 200,000 คนเนี่ย
แล้วก็คำว่ากฎหมายประกันสุขภาพเลิกไปทำไงทรัมป์ไม่ยอมทรัมป์ อันนี้ยุ่งแล้วครับเพราะว่าแย่งกันพูดแล้วครับดูสิครับและนี่ผมกำลังเห็นใจพิธีกรคริสวอลเลซมากเลยว่าคุณแย่งกันพูดอย่างนี้ใครจะฟังรู้เรื่องแล้วมาแล้วต้องทำหน้าที่แล้วครับพิธีกรWe are going to talk about COVID in the next segment. เดี๋ยวพูดเรื่องโควิดเดี๋ยวตอนช่วงต่อไป is that the president also is opposed to Roe v. Wade. That's on the ballot as well in the court. And so that's also at stake right now. ไบเดนบอกว่าในบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันมีประเด็นขอความเห็นประชาชนในหลายเรื่องดังนั้น It's on the ballot in the court. แล้วก็อยู่ในศาลด้วยนะ Donald, would you just don't know her view on Roe v. Wade. I don't know her view. Well, all right. Let's talk. พิธีกรบอก unpack here, gentlemen. We got a lot of time, so. ใจเย็นเรามีเวลา And then we'll come back to Roe v. Wade. Roe v. Wade นี่ก็เป็นชื่อของกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเกี่ยวกับสังคมประกันสังคม In which the Trump administration, along with 18 state attorneys general, are seeking to overturn Obamacare, to end Obamacare. You have spent the last because they want to give good health care. If I may ask my question, sir. Good health care. Over the last 4 years, you have promised to repeal and replace Obamacare, but you have never come up with a plan, a comprehensive plan to replace Obamacare. Of course I have. Well, I'll give you an opportunity. When I finish, I'm going to give you an opportunity. ทรัมป์ไม่ยอมฟังคำถามด้วยซ้ำไป That is absolutely a big thing. That was the worst part of Obamacare. นี่พิธีกรไม่มีโอกาสพูดเลย The individual mandate was the most. นี่ผมคาดไว้ครับว่าทรัมป์จะเล่นเกมนี้คือถ้าไม่ยอมฟังคำถามผมจะพูดของผมAnd I would like you to let me ask my question. Let me ask my question. In the course of these 4 years, have never come up with a comprehensive plan to replace Obamacare and คงไม่ง่ายหรอกครับดีเบตนี้เพราะว่า you signed a ทรัมป์ symbolic executive จะแทรกแม้กระทั่งพิธีกร with สั่นหัว pre-existing ขณะ conditions 5 days ขณะฟังคำถามก็สั่นหัวไป So my question, sir, is what is the Trump healthcare plan? What is a Trump healthcare plan? Not him, but that's okay. I'm not surprised. Let me just tell you something that there's nothing symbolic. I'm cutting drug prices. I'm going with favored nations, which no president has the courage to do because you're going against big pharma. Drug prices will be coming down 80%. You could have done it during your 47-year period. บอกว่าเนี่ยโจอยู่ในสภา47 ปียังไม่ทำเรื่องพวกนี้เลย All of the things that we've done. Insulin. I give you an example. Insulin. ไม่ฟังคำถาม It was destroying families. ทรัมป์จะพูดสักอย่าง Because I'm getting it for so cheap. บอกว่าเนี่ยผมทำให้ราคายาลดลงตั้งเยอะ Take a look at all of the drugs that what we're doing prescription drug prices. ดูยาสิยาที่หมอสั่งสิ Other countries to buy drugs because they pay just a tiny fraction. As I say, this is open discussion. No, Let but me this ask is you what about. this You'll is be big happy, stuff, sir. You'll be happy. I'm about to pick up on one of your points to ask the vice president, which is he points out that you would like to add บอกท่านประธานาธิบดีใจเย็นเดี๋ยว to Obamacare. ประเด็นเนี่ยผมจะถามท่านโจไบเดน Republicans make is that is going to end private insurance. It is and not. will. If I can ask you the question, it will Not end. what your party says, by the way. It will end private insurance and create a government takeover of health care. It does not. It's only for those people who are so poor they qualify for Medicaid. They can get that free in most states except governors. เข้ามาแล้วนะครับมิฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีทางได้พูดเลยพูดถึงเรื่องราคายาพูดถึงสวัสดิการรักษาพยาบาล be enrolled in the public option. The vast majority of the American people would still not be in that option. Number one. Joe, you agree do. with Bernie Sanders, who's far left on the Trump ก็จะแทรกเข้ามา that gives you socialized medicine. Look, hey, Are you saying I'm not you going to didn't listen to him. The fact of the matter is, I beat Bernie Sanders. Not by much. I beat him a whole hell of a lot. I'm here standing facing you, old buddy. Pocahontas would have left 2 days earlier. มันไม่ใช่การดีเบตที่จะฟังกันรู้เรื่องแล้วล่ะครับ Here's the deal. I got very lucky. I'm going to get very lucky tonight as well. And tonight I'm going to make sure because here's the deal. Here's the deal.
The fact is that everything he's saying so far is simply a lie. I'm not here to call out his lies. ที่ Everybody knows ถ้า he's a liar. ที่ทรัมป์พูดเมื่อสักครู่นี้โกหกทั้งสิ้นไบเดน Make sure. Graduated last in your class, not first in your class. I want to make Mr. sure. President, can you let him finish, sir? No, he doesn't know how to do that. Can you let him finish sir บอกว่าท่านทรัมป์ท่านให้โจไบเดนพูดจบก่อนได้ไหม The wrong night at the wrong time. Listen, you agreed with Here's the Bernie deal. Sanders to the The whole manifesto. idea. Let him. Disavowing it. There is no manifesto. Number Please one. let him speak, Mr. Number two. Let him speak Mr. President You just lost the left. ไม่ยอม You ทรัมป์ก็ไม่ agreed ฟัง with Bernie Sanders on a plan. Folks, absolutely folks, do you have any idea what this clown's doing? อันนี้เละครับ คืนนี้ดีเบตคืนนี้ I tell you what. รับรองว่าคนที่นั่งดูจอทีวีคนอเมริกันแล้วก็ดูมือถืออยู่สดๆเนี่ยจะต้องร้องโอกอากันถ้าเป็นแฟนไบเดนก็บอกไอ้ทรัมป์มันแย่เว้ยไม่ทรัมป์มันแทรกตลอดแล้วถ้าเป็นแฟนทรัมป์ก็จะบอกว่าไอ้โจพูดไปทันหรอกพูดไปทันทรัมป์หรอก million people getting health care through Obamacare now that he wants to take it away. บอกว่าเนี่ยทรัมป์จะปล้นเอาผลประโยชน์ทางด้านรักษาพยาบาลจากประชาชนไป And by the way, he doesn't know how. He doesn't know how to do that. He has never offered a plan. ดูสิครับดูสิครับว่าต่างคนต่างแย่งกันพูดอย่างนี้แล้ว ตอนนี้คริสวอลเลซพิธีกรเนี่ยมีอยู่ทางเดียวเลยครับ คือจะต้องทุบโต๊ะครับ เพราะว่าทรัมป์แย่งพูดอย่างเดียวเลยไม่ยอมให้ไบเดนพูดเลย Listen, this is the way it is, and that destroyed. That they shouldn't even call it Obamacare. Then I had a choice to make. Do I let my people run it really well or badly? If I run it badly, they'll เรื่อง probably blame โอบามาแคร์หรือว่าเรื่องกฎหมายว่าด้วยสวัสดิการรักษาพยาบาลเรื่องใหญ่ เพราะมันคือกระเป๋าตังค์ของคนอเมริกันชนชั้นกลางโดยเฉพาะแล้วก็ชนที่ยากจน แต่ว่าเราไม่ได้ฟังครับ เพราะว่าเนี่ยแย่งกันพูดอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่านโยบายเรื่องนี้ต่างกันยังไง Let the Vice President talk. Please let the Vice President talk. Plan for health care. Of course we do. Please. He sends out wishful thinking. He has executive orders that have no power. He hasn't lowered drug costs for anybody. He's been promising a health care plan since he got elected. Trump โกหก Trump ไม่ได้ลดราคายา Everything else he talks about. He does not have a plan. เขาไม่มีแผน And the fact is, this man doesn't know what he's talking about. หมอนี่ไม่รู้ว่าพูดอะไรอยู่ This man doesn't know what he's talking about เลยนะครับ If Senate Republicans, we were talking originally about the Supreme Court here. If Senate ตอนนั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องสุพรีมคอร์ตแล้วอยู่ดีมาเป็นเรื่องนี้ได้ไง Justice Barrett, there has been talk about ending the filibuster or even packing the court, adding to the 9 justices there. You call this a distraction by the president, but in fact it wasn't brought up by the president. It was brought up by some of your Democratic colleagues in the Congress. So my question to you is, you have refused in the past to talk about it. Are you willing to tell the American people tonight whether or not you will support either ending the filibuster or packing the court? Whatever position I take on that, that'll become the issue. The issue is the American people should speak. You should go out and vote. You're in voting โจไบเดนถูกถามเรื่อง your senators know how strongly you feel. กฎกติกาในสภาในตุลาการศาลสูง แต่ว่าโจไบเดนพูดกับกล้องว่าขอให้คนอเมริกันออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง คือโจไบเดนพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องกรณีแต่งตั้งผู้พิพากษาสูงสุดคนใหม่เพราะว่าบอกว่าให้หลังเลือกตั้งก่อน We have ended this segment. We're going to move on to the second segment. เอาจบแล้วเวลาหมดแล้วเอาเรื่องต่อไป Keep yapping, man. The people understand, Joe. They sure 47 years you've done nothing. They understand. All right. The second subject is COVID-19. COVID-19 หัวข้อต่อไป Let's try to be serious about it. We have had more than 7 million cases of coronavirus in the United States. บอกว่า7 ล้านคดี7 ล้านคนป่วย people have died. Even ตายไป after we produce a vaccine, experts say that it could be months or even years before we come back to anything approaching อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นหลาย My ปี question for both of you is, based on what you have said and done so far and what you have said you would do starting in 2021,
Why should the American people trust you more than คนอเมริกันทำไมต้องเชื่อคุณคนใดคนหนึ่งนี้ว่าจะสามารถบริหารจัดการเรื่องโควิดได้ล่ะ In this case, the question goes to you first, sir. 2 minutes uninterrupted. uninterrupted ด้วยนะ2 นาทีห้ามแทรกนะครับ We in fact have 5%, 4% of the world's population, 20% of the deaths. 40,000 people a day are contracting COVID. ติดเชื้อโควิดละ 40,000 About between 750 and 1,000 people a day are dying. When he was presented with that number, he said, "It is what it is." Well, it is what it is because you are who you are. That's why it is. The president has no plan. The president has no plan บอกว่าประธานาธิบดีไม่มีแผนสู้โควิดเขาไม่รู้ว่ามันร้ายแรงขนาดไหนทรัมป์รู้ว่าโควิด-19เนี่ยเป็นโรคร้ายแรงแต่ไม่ได้เตือนประชาชนเลยบอกว่าประชาชนไม่แพนิคไม่แตกตื่นทรัมป์เนี่ยสิแตกตื่น The people we had on the ground in China should be able to go to Wuhan and determine for themselves how dangerous this was. He did not even ask Xi to do that. He told us ไม่ได้ขอสีจิ้นผิงช่วยพูดถึงเรื่องอู่ฮั่น And what did he do then? He then did nothing. He waited and waited and waited. He still didn't have a plan. I laid out back in March exactly what we should be doing. And I laid out again in July what we should be doing. We should be providing all the protective gear possible. We should be providing the money the House has passed in order to be able to go out and get people the help they need to keep their businesses open. Open schools that cost a lot of money. You should get out of your bunker and get out of the sand trap ออกจากบังเกอร์ข้างล่างได้ทำเนียบขาวเข้าไปหาประชาชนสิแล้วก็หาเงินมาแก้ปัญหา You have 2 minutes, sir. If we would have listened to you, the country would have been left wide open. Millions of people would have died. ถ้าเราทำตามที่คุณพูดนะโจ is too much. It's China's fault. It should have never happened. คนอเมริกันจะแย่หมดเนี่ยมันเป็นความผิดของจีน And by the way, when you talk about numbers, you don't know how many people died in China. คุณไม่รู้เลยว่าตายเท่าไหร่ที่เมืองจีน You don't know how many people died in India. They don't exactly give you a straight count. คุณไม่ตายอินเดียจีนตายเขาไม่ได้ให้ตัวเลขจริง I closed it and you said he's xenophobic. He's a racist and he's xenophobic because you didn't think I should have closed our country. Wait a minute. It says 2 minutes. You didn't think we should have closed our country because you thought it was terrible. You wouldn't have closed it for another 2 months. By my doing it early, in fact, Dr. Fauci said President Trump saved thousands of lives. อ้างหมอใหญ่ฟาวซี่เลยว่าเนี่ยหมอฟาวซี่บอกเลยว่าผมเนี่ยช่วยชีวิตคนนะเป็นพัน Oh really? Go take a look. The governors said I did a phenomenal job. Most of them said that. ผู้ว่ารัฐสัญญาบอกว่าผมทำได้ดี Necessarily on my side said that. อาจจะผู้ว่าบางรัฐเท่านั้นเองที่ไม่ได้อยู่ข้างผม We got the gowns, we got the masks, we made the ว่าเรา ventilators. ส่งหน้ากากออกเราส่งอุปกรณ์ออก Away from a vaccine, we're doing therapeutics already. Fewer people are dying. คนตายน้อยลง Far fewer people are dying. We've done a great job. The only thing I haven't done a good job, and that's because of the fake news. No matter ที่ what ทำไม่ they ได้ say ดี to เพราะ them, ไอ้ they พวก give you เฟก bad นิวส์ press. ทั้งหลาย It's just fake news. They give you good press. They give พวก me เฟก bad นิวส์เนี่ย press because that's the ออก way it is, ข่าวช่วย unfortunately. คุณ But let me just แต่ไม่ tell you ช่วย something. ผ I ม don't care. I've gotten used to it. But I'll tell you, Joe, you could never have done the job that we did. You don't have it in โจ your คุณ blood. ไม่ You มี could ทาง have never ทำ done งาน that ได้ job. ดีเท่าที่พวกเราทำ I หรอก know how to do the job. I know how to get the job. Well, ผม you รู้ didn't do very well in swine flu. H1N1, you were a disaster. Your โอ้ H1N1 สมัยนั้นน่ะคุณแย่มากห่วยมาก People died, not 200,000. There was no. ก็สมัยนั้นไม่มีตายเป็น 200,000 อย่างสมัยนี้ You made a point. Let him answer. And there was no one. We didn't shut down the economy. บอกว่าเราไม่ได้ปิด close shut down เศรษฐ The กิจ reason it's shut down is because, look, you folks at home, how many of you got up this morning and had an empty chair at the kitchen table because someone died of COVID? How many of you were in a situation where you lost your ถามประชาชนเลยวันนี้ที่บ้านคุณมีใครป่วยตายด้วยโควิดใช่ไหมกี่คน You would have lost far more people. Far more people.
you would have been And by the way, months late. your own, You were months behind me, his Joe. own CDC director says we could lose as many as another 200,000 people between บอก now ว่า and เนี่ the ย end of the ผอ year. CDC ของคุณเองอะบอกว่าจะตายอีกเท่าตัวก็ได้ Half those numbers, just a mask. And by the way, in terms of the whole notion of a vaccine, we're for a vaccine, but I don't trust him at all, nor do you. I know you don't. What we trust is ผ a ม scientist. นี่พูดกับประชาชนแล้วนะบอกว่าผมไม่เชื่อทรัมป์เลยเรื่องวัคซีน Gentlemen, let me move on to questions about the future, because you both have touched on two of the questions I'm going to ask. Focusing on the future first, President Trump, you have repeatedly either contradicted or been at odds with some of your government's own top scientists. The week before last, the head of the Centers for Disease Control, Dr. Redfield, said it would be summer before the vaccine would become generally available to the public. You said that he was confused บอกว่าเนี่ยใช้เวลาอีกโน่นปีโน้นเนี่ยกว่าจะมีวัคซีนแต่ว่าท่านบอกว่า Dr. Slawi, the head of your Operation Warp Speed, has said บอกว่า exactly หมอ the ใหญ่ same thing. สับสนเอง Are they both wrong? Well, I've spoken to the companies, and we can have it a lot sooner. It's a very political thing because people like this would rather make it political than save lives. It is a very political thing. ทรัมป์บอกว่าไอ้เรื่องวัคซีนมันเป็นเรื่องการเมืองมาก I've spoken to all of the people that you have to speak to. We have great Moderna, Johnson & Johnson, and others. Johnson & Johnson They can go ร้าน faster than that บริษัท by ผลิ a ตยา lot. ทั้งหลายแหล่กำลัง Become ทำอย่าง very เต็ม political ที่ because the left, or I don't know if I call So it you're left, I don't know suggesting what I that the call it. head of your Operation Warp Speed, Dr. Slawi, I disagree with him. Yeah, no, I disagree with both of them. And he didn't say that. หมอ He ทรัมป์ said บอกผม it ไม่เห็น could ด้วย be กับพวก that, หมอ but it ใหญ่ could also be much ทั้ง sooner. If I had CDC a ทั้งหมอใหญ่ office to- Fauci He talked about the summer, sir, before it's generally available. Just Because like he said Dr. it's a Redfield. possibility that we'll have the answer before November 1st. November It could 1st? also I'm be talking about when after it's that. generally อาจจะ available. เขาบอกว่าอาจจะได้ก่อน Deliver it วันที่ right away. 1 We พฤศ have จิ the กา military อาจจะ all ก่อน set หน้า up นั้นก็ได้ logistically. They're all set up. We have our military that delivers soldiers, and they can do 200,000 a day. They're going to be This is delivering the the same vaccine. man It's who all told set you up. by Easter this would be gone away. By the บ warm อกว่า weather, ทรัม it'd ป์ be พูดนะ gone. บอกอีสเตอร์มันก็หายไปแล้วโรคนี้จำได้ By ไหม the way, maybe you could inject some bleach in your arm, and that would take care of it. This is the That was same said man. อ๋อเนี่ย sarcastically. ทรัมป์เคยพูดยังไง That was said And sarcastically. so here's บอก the ฉี deal. ดสีก็ไปก็หายแล้ว This man is เดี๋ยวพอ talking ถึง about ช่วง the vaccine. Every ปลายปีมันก็หายแล้ว Every serious company is talking about maybe having a vaccine done by the end of the year, but the distribution of that vaccine will not occur until sometime beginning or the middle of next year to get วัน it เนี้ย out. If we บริ get ษัท the ยาส่วนใหญ่ vaccine, บอกว่า and ไอ้ pray วัคซีน God กว่าจะ we แจก will. แค่ประชาชนได้โน่น Mr. Vice กลางปี President, หน้า I wanna pick up, though. สิ้นปีหน้า I want to pick up on this question, though. You say the public can trust the scientists, but they can't trust President Trump. In fact, you said that again tonight. Your running mate, Senator Harris, goes further, saying the public health experts, quote, will be muzzled, will be suppressed. Given the fact that polls already show that people are concerned about the vaccine and are reluctant to take it, are you and your running mate, Senator Harris, contributing to that fear? No more than the question you just asked him. You pointed out. He puts pressure and ถาม disagrees with โจไบเดน his ว่า own คุณและ scientists. รอง But you're saying you Everybody can't, knows. Senator แฮร์ริส Harris ของ is คุณ saying you เนี่ย can't trust the scientists. พูดทำให้ No, ประชาชน you can't ต trust ก the ใจเกินเหตุ scientists. หรือเปล่า She didn't say that. You can't trust She the said the public health Did say experts, that. quote, will be muzzled, will be Yes. suppressed. Well, that's what he's going to try to do. But there's millions of scientists, there's thousands of scientists out there, like here at this great hospital, that don't work for him. นัก Their วิทยา job ศาสต doesn't ร์หมอ depend on ทั้ง him. เป็นร้อย That's เป็น not- พันเนี่ยที่ไม่เห็น they're ด้วย the กับ people- โดนัลด์ and ทรัม by ป์ the way, To the and Fauci- scientists that are in and by charge, the way, they will have the vaccine very soon. Let him finish. Do you believe for a moment what he's telling you in light of ถาม all ประชาชน the ว่า lies ท่าน he's เชื่อ told you about สิ่งที่ทรัมป์พูดเลยเหรอ the whole issue relating to ท่านเชื่อ COVID? ทำ He ได้เลย still ได้ hasn't ได้ even หรือ acknowledged that he knew this was happening, เพราะ knew ว่า how dangerous เขา it รู้ was ด้วย gonna ว่า be มันอัน back ตราย in แค่ไหน February, โควิด and he didn't even tell แต่ you. ไม่บอก He's ประชา on ชน record as saying it. He panicked or he just looked at the stock market. One of the เขา two. ดูแต่ตลาด Because หุ้น guess what? A lot of people died. And a lot more are going to die unless he gets a lot smarter, a lot quicker. คนจะต้องตายเพิ่มอีก Did you use the word smart? So you said you went to Delaware State, but you forgot the name of your college. You didn't go to Delaware State. วันนี้เหรอคุณใช้คำว่า smart เหรอคุณบอกคุณจำชื่อมหาวิทยาลัยที่คุณไปเรียนที่เดลาแวร์ยังไม่ได้เลย จะ smart ได้ไง Oh, give me a break. Because you know what? There's nothing smart about you, Joe. 47 years. คุณน่ะไม่มีอะไรที่ smart เลย You would have had. Let me just tell you something, Joe. No, If you would have had the charge of what I was put through, I had to close the greatest economy in the history of ผ our ม country. ทำเศรษฐกิจ And by the ดี way, ที่ now สุด it's ใน been ประวัติศาสตร์อ building เมริกา up. We're going to get to the economy in the next segment, sir. Okay.
It's going up fast. Okay. When it comes to how the virus has been พูดถึง handled กลับมาพูดไวรัสนะอย่าโม้เรื่องเศรษฐกิจเอาไว้คราวหน้าเอาไว้ช่วงหน้า and this is going to affect how the virus is handled going forward by whichever of you ends up becoming the next president. I want to quickly go through several of those. Reopenings. Vice President Biden, you have been much more reluctant than President พูดถึง reopening หมายถึงการเปิดให้ธุรกรรมทั้งหลายแหล่กลับมาทำปกติโจบอกว่าก็ทรัมป์ไม่มีแผนเขาต้องให้ธุรกิจทั้งหลายเนี่ยเปิดมาได้เพื่อที่จะสร้างรายได้กลับต้องมีแผน Well, he's just shush for a minute. Tell it to Nancy Pelosi. ทรัมป์คุณเงียบสักพักได้ไหมคุณเงียบหน่อยได้ไหมผมจะพูด He won't even meet with them. The Republicans won't meet with him in the Senate. And he sits on his golf course and เนี่ยทรัมป์ไปอยู่ในสนามกอล์ฟ More than I do, Joe. What about this question of reopenings and the fact Well, he wants to shut down this ทรัมป์บอกโจต้องการปิดธุรกิจหมดแต่ผมอยากจะเปิด Wait a minute, Joe. Let me shut you down for a second, Joe. Just for 1 second. คุณก็เงียบบ้างสิผมจะพูด He wants to shut down the country. ทรัมป์บอกโจต้องการปิดประเทศ Now we found that elderly people with heart problems and diabetes and different problems are very, very vulnerable. We learned a lot. เนี่ยเรารู้ว่าคนแก่เนี่ยเปราะบางมากต่อไวรัสตัวนี้ But he wants to shut it down. แต่เขาต้องการปิดประเทศ By continuing, if you look at Pennsylvania, if ดู you look ดู at รัฐ certain states Pennsylvania that have been shut down, they have ดูสิรัฐ Democrat พวกนี้ governors all. ที่ปิด One of the reasons they shut down is because they want to keep it shut down until after the election. เพราะว่าแผนเขาคือปิดรัฐต่างๆจนกระทั่งหลังเลือกตั้ง Those states are not doing well that are shut down right now. President Trump, you have begun to increasingly question the effectiveness of masks as a disease. หน้ากากอ่ะ In fact, recently you ท่านทรัมป์ cited the ท่าน issue บอกว่า of หน้ากากไม่มีประโยชน์อะไรเรื่องสู้กับโควิด Are you questioning No, I think the masks are efficacy of okay. You have to masks? understand, if you look, I mean, I have a mask. นี่ผมบอกมาสก์โอเคเนี่ยนะแต่นี่เอาควักออกมาเลยนะครับควักหน้ากากออกมาเลยนี่เตรียมแผนมาครับเราเห็นด้วยผมเห็นด้วย social distancing เห็นด้วยหน้ากาก Okay, let me ask. เมื่อจำเป็นผมก็ใส่หน้ากาก Like him, every time you see him, he's got a mask. He could be speaking 200 feet away from it. He shows up with the biggest mask I've ever seen. ก็ดูโจใส่ตลอดเลยเนี่ยขนาดอยู่ 200-300 เมตรยังใส่เลยเกินไป The way to open businesses is give them the wherewithal to be able to open. We provided money. The But I Congress. was asking you, sir, about masks. Well, masks make a big difference. His own head of the CDC said if we just บอกว่าเนี่ยหน้ากากมันสำคัญมาก everybody wore masks in CDC social distancing เนี่ย now in ควบคุมโรคเองบอกเลยว่าสำคัญมาก 100,000 lives. มัน It matters. They've also said the opposite. They've also มัน said สามารถเซฟคนชีวิตเป็นพัน So, well, Dr. Fauci said the He did opposite. not I want say to ask the you, we got He a said little very bit more than a strongly, minute left in this masks segment. are not good. Then he changed his mind. บอกหมอฟาวซี่เองตอนแรกเขาบอกว่ามาสก์ไม่ดีหน้ากากไม่ดีแต่แล้วก็เปลี่ยนเอง Different protests has even affected the way that you have campaigned. President Trump, you're holding large rallies with crowds packed อัน together. เนี้ยท่านทรัมป์หาเสียงเนี่ยคนมาเยอะเลยเนี่ยไม่ใส่หน้ากากใส่บ้างไม่ใส่บ้าง Vice President Biden, you are holding much smaller. ไบเดนท่านมีจัดชุมนุมแต่น้อยจำนวนคนเล็กกว่า It's true. Nobody shows up to his rallies. All right. In any case, ไม่มีใครหรอกไป rallies, why? งานหาเสียงของโจอะ Because people want to hear what I have to say. เพราะว่าคนอยากฟังผมอะ My job as a president, and I'll have 35,000 people โอ้ show up. ผมมี20,000-30,000 คนอะ We use airports. Are you not hangars, worried and about we the have a lot of disease people. issues, Well, so far we have had no problem ถึง whatsoever. วันนี้ไม่มีใครติดเชื้อมาชุมนุมกันเยอะ And we do them outside. We have tremendous crowds, as you see. เรามีคนมาเยอะมาก and literally on 24 hours notice. And Joe does the circles and has 3 people someplace. โจจัดเนี่ยบางทีมีแค่3 คนเอง One of the last big rallies he had, and a reporter came up to him to ask him a question. He said, "No, stand back. Put on your mask. Put on a mask. Have you been tested?" I'm way far away from those other people. That's what he said. I can't. I'm going to be okay.
He's not worried about you. He's not worried about the people out there breathing in บอกว่าทรัมป์เนี่ยนักข่าวจะวิ่งมาถามคำถามก็บอกโน่ไกลๆคุณใส่หน้ากากก็เปล่าแต่ว่าอยู่ดีๆก็ปล่อยให้คนแห่กันมาเยอะแยะไม่ใส่หน้ากากนี่มันยังไงทรัมป์เป็นคนไร้ความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงคล้ายๆกับไม่บอกคุณไม่ต้องใส่หน้ากากหรอกบอกว่าเนี่ยทรัมป์บอกเนี่ยไบเดนถ้ามีคนเยอะมาฟังคุณนะคุณก็ทำเหมือนผมนั่นแหละแต่ไม่มีใครไปฟังคุณไงเศรษฐกิจละจำนวนคนตกงาน The Federal Reserve says the hit to growth, which is going to be there, is not going to be nearly as big as they had expected. President Trump, you say we are in a V-shaped recovery. Trump ท่านบอกว่า Biden, you say it's more of a K-shape. ทรัมป์บอกว่าเราจะฟื้นเศรษฐกิจเราเป็น V แต่ว่าโจไบเดนบอกเป็น K So we built the greatest economy in history. เราสร้างเศรษฐกิจยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ When the plague came in, we closed it down, which was very hard psychologically. ตอนไวรัสมาแล้วก็ปิดเศรษฐกิจบ้างแต่มันยาก 2 million people would be dead now instead of still 204,000. ถ้าผมไม่บริหารดีตายแล้ว2 ล้านคนแล้ว Should have never happened from China. But what น่ะ happened is จีนไม่ควรจะปล่อยมันออกมา we closed it down and now we're reopening. เรากำลังจะเปิดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง We had 10.4 million people in a 4-month period that we've put back into the workforce. เราให้คน 10.4 ล้านคนกลับไปมีงานทำ And he wants to close down the และโจไบเดนต้องการจะปิดโรงงานปิด shut down between drugs and alcohol and depression. When you start shutting it down, you take a look at what's เพราะ happening in some of your ปิดโรงงาน Democrat-run ปิดธุร states กิจ with เนี่ย heavies คนก็จะเริ่มติดยาคุณก็จะเริ่มซึมเศร้า because they don't want to open it. One of them came out last week. You saw that. Oh, we're going to open up on November 9th. Why November 9th? Because it's after the election. They think วัน they're นี้ hurting พวก us เดโมแครต by พูดถึง keeping it วันที่ closed. 9 พฤศจิกาเพราะอะไรเพราะมันหลังเลือกตั้งแล้ว They can social distance. They can wash their hands. They can wear masks. They can do whatever they want. But they got to open these states up. When you look at จะเปิดเนี่ยหลังจากเลือกตั้งเพราะอะไรทรัมป์กำลังกล่าวหาว่าเดโมแครตต้องการปิดเพื่อที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของทรัมป์จนกระทั่งหลังเลือกตั้งเพื่อหวังชนะเลือกตั้ง And you look at what's going on with divorce. Look at what's นี่ going ดู on with จำนวนคนหย่าร้างก็สูง It's a ขึ้น very, very sad thing. เวลา And ปิด he'll close ประ down เท the ศ whole country. เพราะ This ไว guy รั will สเนี่ย close down the whole country and destroy our country. เพราะถ้าปิดประเทศมันก็ทำลายประเทศเรา Incredibly well, setting records as it does it. We don't need somebody to come in and say, let's shut it down. เราไม่ต้องการคนที่เข้ามาแล้วบอกว่าปิดเศรษฐกิจ As I said, posing the question, the president says it's a V-shaped recovery. You say it's a K-shaped recovery. What's the difference? The difference is millionaires and billionaires like him in the middle of the COVID crisis have done very well. วันนี้คนรวยอย่างทรัมป์เนี่ยในช่วงไวรัสในช่วงโควิดเนี่ยโอ้ยรวยขึ้นอีก Because of his profligate tax เพราะว่าได้ประโยชน์จากการลดภาษีพวกเศรษฐี on the market. But you folks at home, แต่ว่าเนี่ยท่านประชาชนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย and all the small towns and working class เนี่ยเมืองเล็กๆชนชั้นกลางทั้งหลาย This guy paid a total of $750. ไอ้หมอนี่จ่ายภาษีแค่750 เหรียญ Sir, it's yeah, I understand. You've agreed to the 2 minutes, so please let him have it. Do I get my time back? The fact is that he has, in fact, worked on this in a way that he's going to be the first president of the United States to leave office having fewer jobs in his administration than when he became ทรั president. มป์จะเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่จะออกจากตำแหน่งโดยที่ตอนที่ออกจากตำแหน่งคนจะมีงานทำน้อยกว่าตอนที่เขาเข้ามา Those people who have been on the front lines, those people who have been saving our lives, those people who have been out there dying, people who've been putting themselves in the way to make sure that we could all try to make it. And the idea that he is insisting that we go forward and open when you have almost half the states in America with a significant increase in COVID deaths and ครึ่งหนึ่ง COVID ของประเทศ cases in the United States มี of จำนวน America. And he wants ติด to open เชื้อ it up more. โควิด Why does he สูง want to ขึ้น open it up? Why แล้วทำ doesn't ไม he ถึง take เปิด care of the American? ทำไมถึงเปิดโดยไม่สนใจผลที่จะตามมา Until
you fix the COVID crisis, and he has no intention of doing anything about making it better for you all. บอกว่าทรัมป์ไม่มีแผนอะไรที่จะทำให้มาตรฐานชีวิตพวกคุณชนชั้นกลางเนี่ยดีขึ้นหรือชนคนที่มีปัญหาเศรษฐกิจดีขึ้นมีแต่คนรวยที่ได้ประโยชน์แต่ตอนแรกว่าจะให้แจกหน้ากากครูและนักเรียนทั้งหลายแต่ว่าทรัมป์บอกไม่เอามันไม่ใช่เป็นภาวะฉุกเฉินของประเทศon the job and take care of the needs of the American people so we can open safely. เขาจะต้องดูแลให้แน่ใจว่าประชาชนปลอดภัยก่อนจะเปิด People want their schools. No, people want their ทรัมป์ schools บอก open. They don't want to คนต้องการให้โรงเรียนเปิดเขาไม่ต้องการปิด They want their restaurants. I look at New York. It's so sad what's ดู happening. นิวยอร์กสิน่าเศร้ามาก And I'm not sure it can ever recover. นิวยอร์กจะไม่มีวันฟื้นได้เลย People want their places open. ประชาชนต้องการให้ที่ทำการโรงเรียนเปิด They want their schools open. โรงเรียนเปิด I'm the one that brought back football. By the way, I brought back Big Ten football. It was me and ผมนั่นแหละเป็นคนให้ฟุตบอลกลับมาเล่นได้ people of Ohio are very proud of โอไฮโอรัฐเนี่ยที่เขาดีเบตอยู่เนี่ยโอ้ภูมิใจมากเลยที่ผมเอากีฬากลับมาได้ As you well know, there's a new report that in 2016, the year you were elected president, and 2017, your first year as president, you paid $750 a year in federal มีรายงานว่าท่านเสียภาษีแค่750เหรียญเมื่อปี2016และ2017ใช่ไหม a lot of other taxes, but I'm asking you the specific question. Is it true that you paid $750 in federal income taxes each of those 2 years? I paid millions of dollars. ผมจ่ายเป็นล้าน millions of dollars of income tax. And let me just tell you, there was a story in one of the papers. I paid $38 million. ทรัมป์ไม่ยอมตอบตรงๆครับว่าปี2016-2017เนี่ยจ่ายภาษีแค่750เหรียญใช่หรือไม่แต่ว่าทรัมป์จะตอบกว้างๆว่าผมจ่ายภาษีเป็นล้าน There's a 118-page or so report that says everything I have, every bank I have, I'm totally under leveraged because the assets are extremely good. And we have a I built a great company. ผมเนี่ยสร้างบริษัทยิ่งใหญ่ขึ้นมาผมเข้าใจพิธีกรบอก No, Mr. President, I'm asking you a question. I'm asking you a question. Will you tell us how much you paid in federal income taxes ตอบผมหน่อย2016-2017คุณจ่ายเท่าไหร่ You paid millions of dollars. Millions of dollars ผมจ่ายเป็นล้าน You'll get to see it. And you'll get to see it. But let me just tell you, Chris, let me just tell you something that it was the tax laws. I don't want to pay tax. Before I came here, I was a private developer. I was a private business people. ผมเป็นนักธุรกิจเอกชนเหมือนกับทุกคน They're stupid. They go through the laws, and that's what it is. ถ้าคุณไม่โง่คุณก็ต้องดูกฎหมายหาทาง Privileges for depreciation and for tax credits. หาทางพูดง่ายๆคือหาทางจ่ายภาษีน้อยที่สุด tax credit ต่างๆ Which, by the way, was given to me by the Obama administration. รัฐบาลโอบามาให้สิทธิพิเศษเรื่องภาษีผม Vice President Biden, you want to respond? Yeah, I do want to respond. ไบเดนบอก The tax code that made him put him in a position that he pays less tax than a school teacher on the money a school teacher makes is because of him he says he's smart because he can take advantage of the tax code. And he does take advantage of the tax code. That's why I'm going to eliminate the Trump tax cuts. And I'm going to eliminate those tax cuts. And make sure that we invest in the people who in fact ที่ทรัมป์ได้ประโยชน์เพราะว่ากฎหมายสมัยทรัมป์เนี่ยผมจะเลิกเพราะ because you weren't president screwing things up. You were a senator. You're the worst president America has ever had. Come on. Let me just tell you. ปัญหาเรื่องภาษีเนี่ยเป็นปัญหาที่ผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยต้องเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วล่ะแต่คำตอบก็คือว่าปี2016-2017เนี่ยที่นิวยอร์กไทม์จะเอาเอกสารมาบอกว่าจ่ายภาษีแค่750เหรียญเนี่ย 20,000 กว่าบาทเนี่ยทรัมป์ไม่ตอบตรงๆทรัมป์บอกว่าผมจ่ายเป็นล้านๆเลยแต่ไม่ระบุปีไหนอย่างแล้วก็อ้างว่าเพราะว่ากฎหมายมันเปิดทางให้ผมเนี่ยลดค่าใช้จ่ายหักภาษีผมขาดทุนผมก็สามารถหักเป็นค่าใช้จ่ายได้$4 trillion over a decade in new taxes on individuals making more than $400,000. พูดถึงนโยบายภาษีของท่านทั้งสองเป็นยังไง President Trump says that kind of an increase in taxes
is going to hurt the economy as เพราะ it's ว่า just coming ท่าน out of a ท่านทรัมป์ recession. บอกว่า Just take a look at ต้องหัดลดภาษี the analysis done by Wall Street firms points out that my economic plan would create 7 million more jobs than his in 4 years. ไบเดนบอกว่าเนี่ยแผนเศรษฐกิจผมจะสร้างงาน7 ล้านตำแหน่ง create an additional $1 trillion in economic growth because it would be แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจโตขึ้น that we have 1 ล้าน make เหรียญ the federal government spend $600 billion a year on everything from ships to steel to buildings and the like. And under my proposal, we're going to make sure that every penny of that has to be made by a company But respectfully, in sir, I'm talking about taxes, not spending. by the way, I'm going to eliminate a significant number of the tax. I'm going to make the corporate tax 28%. It shouldn't be 21%. ไบเดนบอกว่าจะขึ้นภาษีนิติบุคคลจาก 21 เนี่ยขึ้นไป 28 ไม่ลดให้ละเหมือนสมัยก่อน making billions of dollars. Why didn't you do it Billions before of when you were vice president with Obama? Because you, in fact, passed that. That was Right. your I got tax it. proposal. I got it done. And you know what happened? You got it done. Our economy boomed And, like it's never and boomed. The economy is Mr. busted. President, Let me finish. Mr. President, let me pick up on that. You would continue your free market approach. แต่ท่านทรัมป์ท่านจะเดินหน้านโยบายตลาดเสรีต่อใช่ไหม American people. Excuse me. But in Obama's, you talk about the economy booming. It turns out that in Obama's final 3 years as president, more jobs were created, 1.5 million more jobs than in the first 3 years of your presidency. They had the slowest recovery. พิธีกรบอกว่าสมัยโอบามา3 ปีแรกสร้างงาน1.5 ล้านมากกว่าคุณสมัยทรัมป์ They took over something that was down here. All you had to do is turn on the lights and you pick up a lot. But they had the slowest economic recovery since 1929. Let me tell you about the stock market. When the stock market goes up, it means jobs. It also means 401ks. If you got in, if you ever became president with your ideas, you want to terminate my taxes, I'll tell you what, you'll lose half of the companies that have poured in here will leave, and plenty of ถ้าคุณนโยบายทรัมป์บอกว่าไบเดนถ้าเอานโยบายเรื่องภาษีคุณจะขึ้นภาษีกลับมาเนี่ยครึ่งบริษัทในตลาดหุ้นจะหายไปเลย The worst recession short of a depression in American history. I was asked to bring it back. We were able to have an economic recovery that created the jobs you're talking about. We handed him a booming economy. ตอนที่เขาเข้ามาทรัมป์เข้ามาเนี่ยท่านโอบามาส่งมอบเศรษฐกิจที่ดีที่สุดให้ Is it fair to say he blew it when, in fact, when there was record low unemployment before COVID? Yeah, but because what he did, even before COVID, manufacturing went in the hole. Manufacturing went in the hole. Excuse me, Chris. Wait. Number two. ก่อนโควิดนี่ไบเดนบอกว่าเศรษฐกิจการผลิตร่วง Chris, they said it would take a miracle to bring back manufacturing. I brought back 700,000 jobs. They brought back บอกผม nothing. เอาสร้างงาน 700,000 ตำแหน่ง Standard fare. I'm the guy that brought back the ตอนนี้เอาตัวเลขมาสู้กันเนี่ยคนก็งงครับผมเชื่อว่าคนอเมริกันทั่วไปดูอยู่เนี่ยบอกตรงว่าเชื่อตัวเลขใครกันแน่ไอ้นี่ก็บอกเก่งเพราะเอาสร้างงาน700,000 ตำแหน่งไบเดนก็บอกโอ้ยสมัยโอบามาเนี่ย 1.5 ล้านตำแหน่งเพิ่มขึ้นมาตอนนี้แย่งกันพูดอีกแล้วครับ Mr. Vice President, go ahead. And so you take a look at what he's actually done. He's done very little. His trade deals are the same way. ทรัมป์ทำแย่มากเทรดดีลทั้งหลายแหล่ข้อตกลงการค้าก็ยกเลิก China's perfected the art of the steal. We have a higher deficit with China now than we did before. ตอนนี้เรามีเสียดุลการค้ากับจีนมากกว่าทุกสมัย China ate your lunch, Joe, and no wonder your son goes in and he takes out billions of dollars. Takes out billions of dollars to manage. He makes millions of dollars. And also, while we're at it, why is it, just out of curiosity, the mayor of Moscow's wife gave your son $3.5 million. บอกลูกคุณน่ะได้เงินจากเมียของนายกเทศมนตรีมอสโกอ่ะมันมาจากไหนเอาละครับ None of that is true. Oh, really? Totally, Mr. President, Mr. President, discredited. Totally discredited. And by the way, well, wait, he didn't get $3.5 million, Joe? Mr. Vice, he got $3.5 million. นี่สัตว์ตรงเลยครับไม่สนใจพิธีกรละบอกโจลูกชายคุณไปได้เงินจากนายกเทศมนตรีเมียนายกเทศมนตรีมอสโกจริงหรือเปล่า Well, you have raised an issue. Let the Vice President answer. Discredited. Did Burisma pay him $183,000 a month?
with no experience and energy. Mr. President, my son did nothing wrong. ลูกผมไม่ได้ทำอะไรผิด Mr. President, let him ไบเดน answer. บอก He doesn't want to let me answer because he knows I have the truth. ไบเดนบอกว่าเนี่ยทรัมป์พยายามจะพูดทับผมไม่ให้ผมตอบเพราะว่าเขารู้ว่าผมรู้ความจริง By our allies, by the World Bank, by everyone has discredited. As a matter of fact, บอกว่าเนี่ยข่าวนี้คนก็บอกปฏิเสธมาเยอะแยะแล้ว So let me ask you this. No, go ahead, Mr. I'm listening to you. You got $3.5 million ไม่รู้อะทรัมป์ไม่สนใจคือทรัมป์คิดว่าคนฟังเนี่ยถ้าเขาแทรกเข้ามาคนฟังก็จะฟังเขาโดยไม่สนใจว่ากติกาเป็นอย่างไร Go ahead, sir. Sure, you've already fired most of them because they did a good job. Some people don't do a Well, good here's job. With you, Go ahead. Wait a minute. You get the final word, Mr. Well, it's hard to get any word in with this clown. Excuse me. Hey, let me just say, Joe. No. I'm Mr. President. I'm $3.5 Mr. million, President. Joe. That is simply Why did he not true. deserve $3.5 million from ทำไมลูกชายคุณได้เงิน 3.5 ล้านเหรียญ About families and ethics. I don't want to do that. I mean, his family we could talk about all night. His family's my already. family? เอาละถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัวเอาละผมพูดได้ทั้งคืนเลยโจไบเดนบอก And that's such a Mr. that's such President. a great. Single one of เห็ them. นไหมครับตอนนี้เละแล้วครับเพราะว่าทรัมป์เอาเรื่องลูกชายไบเดนบอกเอาไหมเอาเรื่องลูกชายเรื่องครอบครัวเดี๋ยวผมก็พูดได้ทั้งคืน Want to talk about what you need, you, the American ใน people. ตอนนี้ไบเดนใช้วิธีการมองไปที่กล้องพูดกับประชาชนคว้าเสียงแล้วครับบอกท่านต้องตัดสินใจแล้วนะดูสิ Vice President, no. Can I be honest? It's a very important Try to be question. honest. He stood up. No. He stood up. Trump ทรัมป์เอาละ Ukraine. No, sir. With a ยูเครนเอาเรื่องลูกชายในยูเครนละ You know what? Absolutely not true. tape doing it. You're going to On have tape. True. gentlemen. I hate to raise Gentlemen. my voice, but He's it on seems tape. to be. Why shouldn't I be different than the two of you? So here's the deal. Good point. We have 6 segments. We have ended that segment. We're going to go to the next segment. In that segment, you each are going to have 2 uninterrupted moments. Uninterrupted In those 2 moment นะ minutes, หัวข้อต่อไป you can say anything you want. I'm going to ask a question about race, but if you want to answer about something else, go ahead. But I think that the country would be better served if we allowed both people to speak. ประชาชนจะได้ประโยชน์นะครับถ้าท่านเนี่ยกรุณาฟังอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็อย่าไปแทรก Well, that's all right, but he does plenty. Well, less than, sir, นี่ less เหมือน than- เด็กเลยนะครับ less than ครูเนี่ยบอกว่าแกสองคนเนี่ยอย่าพูด The แย่ง issue กัน of พูด race. Vice President Biden, แล้วก็ you're ทรัมป์บอก saying ว่าก็เขาเริ่มก่อนน่ะ President Trump's response to the violence in Charlottesville 3 years ago when he talked about very fine people on both sides นี่พูดถึงเรื่อง was what สีผิว directly แล้วครับ led you to launch this run for president. Oh, yeah, sure. President Trump, you have often said that you believe you have done more for black Americans than บอก any ท่านประธานาธิบ president ดี with พูด the เสมอว่าท่านได้ทำให้คนผิวดำมากกว่า My question for the two of you คน is อื่น why should voters trust you rather than คำถาม your คือ opponent to deal with ทำไม the race ผู้มี issues สิทธิ์เลือก facing ตั้ง this ถึงต้อง country เชื่อ over the next ท่าน 4 ทั้งสอง years? ว่า Vice President จะให้ Biden, ความ you เป็น go ธรรม first. กับคนผิว It's ดำมาก about ขึ้น equity and equality. It's about decency. ความ It's about the เท่าเทียม Constitution. And we have ตาม never รัฐ walked ธรรมนูญ away from trying to require equity for everyone, equality for the whole of America. But we've never accomplished it. But we've never walked away from it like he has done. It is บอก true. ว่าเรา The ไม่ reason เคยเดิน I หนี got ปัญหา raised เหมือน from ที่ those ทรัมป์ people. ทำ Close your eyes. Remember what those people look like coming out of the fields carrying torches, their veins bulging, and just spewing anti-Semitic bile, and accompanied by the Ku Klux Klan. A young woman got killed, and they asked the president what he thought. He said there were very fine people on both sides. บอกว่าเนี่ยทรัมป์เนี่ยมักจะพูด president's ชื่น ever ช said ม anything คน like that. ที่ทำอะไรผิดกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องผิวเสมอ Is that when Floyd was killed, when Mr. ฟลอยด์ was ผู้หนึ่ง killed, จอร์จฟลอยด์ there จำได้ was a นะครับ peaceful ที่ไป protest โดน in front of ตำรวจ the ผิว White ขาว House. What did he do? เอา He เข่า came out อั of ด his ไปที่คอ bunker, เสียชี had วิต the military to use tear gas on him so he could บ walk อกว่าเนี่ย across ทรัมป์ to สั่ง a ให้ church ท and หาร hold up a Bible. ใช้ And then what แก๊ส happened after that? น้ำ The ตา bishop of that very church said that it was a disgrace. The general who was with him said all he ever wants to do is divide people, not unite people at all. บอกว่า This is a ทรัมป์เนี่ย president พ who ยายาม has used ที่จะ everything as a dogma แบ่งแยกประชา to ชน try to ไม่ generate ให้ประชา racist ชน hatred, รวมกัน racist division. This is สร้าง a man ความ who, in แตก fact, แยก you talk about helping African Americans. บอกนี่บอกช่วยคนผิวดำเหรอ 1 in
African Americans has been killed because of the coronavirus. จำนวนคนผิวดำที่ตายด้วยโคโรนาไวรัสเท่าไหร่ 1 in 500 will have been killed. 1 in 500. 1 ใน 500 นะ This man is a savior of African Americans. คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ เป็นคนช่วยคนผิวดำ virtually nothing. ไม่ได้ทำอะไรเลย The fact is that you have to look at what he talks about. You have to look at what he did. อย่าไปฟังว่าเขาพูดอะไรดูว่าเขาทำอะไร African American community. So, President Trump, you have 2 minutes. Why should Americans trust you over your opponent to deal with he racism? did a crime bill, 1994, where you call them super predators, African Americans, the super predators, and they've never forgotten it. They've never ส่วน forgotten it. 1994 เนี่ยคุณเคยใช้ศัพท์ดูถูกคนผิวดำ คุณน่ะโจคุณน่ะเคยปฏิบัติต่อคนผิวดำที่ย่ำแย่มากผมปล่อยเขาออกจากคุกนะเนี่ยดูโพลสิดูโพลสิว่าเกี่ยวกับเรื่องสีผิวเนี่ยผมทำดีกว่าผู้นำริพับลิกันที่ผ่านมาตลอดคุณลองย้อนกลับไปประวัติศาสตร์ที่คุณเนี่ยเคยพูดทำอะไรว่าบ้างเกี่ยวกับเรื่องคนผิวดำ We just got the support of 250 military leaders and generals, total support. Law enforcement, almost every law enforcement group in the United States. I have Florida, I have Texas, I have รัฐ Ohio, ต่างๆ นี่ผู้ที่บังคับใช้กฎหมาย The sheriff just came out today and he said, I support President Trump. นาย I don't อำเภ think อ you have any law ผู้บังคับ enforcement. ใช้ You กฎหมาย can't ทั้งหลายแหละ say บอกว่า law enforcement because เข้า if you ข้าง say ผม those words, you're going to lose all of your radical left supporters. คุณเนี่ยจะต้องสูญเสีย Why don't you say the words ผู้ law สนับสนุน enforcement? สุดขั้ว Because ซ้าย you know ของ what? คุณ They told ถ้า us คุณเอามาพูดเรื่องอย่าง we นี้ would put out that fire in a half an hour, but they won't do it because they're run by radical left Democrats. If เพ you ราะ look ว่า at บางรัฐ Chicago, เนี่ย if you look at มี any ผู้ว่า place ผู้ you บริหาร go in ที่เป็น Seattle, พวก they ซ้าย knew we were coming in the พวก following เดโมแคร day, ต and they put up their hands and we got back Seattle. ไม่ยอมให้มีการบังคับใช้กฎหมาย Because we believe in law and order, but you เรา don't. เชื่อในเรื่อง The top ระเบียบ 10 กฎหมาย cities ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย just law about and the top 40 order cities are run by Democrats and in many cases radical left, and they've got ใช้คำว่า radical left ตลอดนะครับบอกว่ารัฐบางรัฐเนี่ยบริหารโดยพวกผู้ว่าที่เป็นซ้ายสุดขั้ว คนในประเทศนี้ต้องการ law and order I want to return to the question of race. Vice President Biden, after the grand jury in the Breonna Taylor case decided not to charge any of the police with homicide, you said it raises the question, quote, whether justice could be equally applied in America. Do you believe that there is a separate but unequal system of justice for blacks in this country? คุณเชื่อไหมว่ามันกฎหมายมันมีสองระบบและก็ไม่เป็นธรรมกับคนผิวดำ in education and work and in law enforcement and the way in which it's enforced. But look, the vast majority of police officers are good, decent, ตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดี They risk their lives every day to take care of us. เสี่ยงชีวิตทุก But there are วัน some เพื่อ bad จะ apples, ทำตาม and หน้า when they ที่ occur, when they find them, they have to be sorted out. They have to be held accountable. They have to be held accountable. And what I'm going to do as President of the United States is call together an entire group of people at the White House, everything from the civil rights groups to the police officers, the police chiefs, and we're going to work this out. ถ้าผมเป็นประธานธิบดีเนี่ยผมจะให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจทั้งฝ่ายภาคประชาสังคมมาพบกันที่ White House เพื่อจะหาทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำที่เอาเปรียบคนผิวดำให้ได้ where people are held accountable and by the way, violence in response is never appropriate. Never appropriate. ความรุนแรงไม่เคยเป็นคำตอบ What is peaceful protest? When they run through the ทรัมป์บอกอะไรมันคือ peaceful protest อะไรมันคือการประท้วงอย่างสันติในเมื่อมีการปะทะมีการใช้ความรุนแรง President Trump, I'd like to continue with the issue of race. I promise we're going to get to the issue of law and order in a moment. This month, your administration directed federal agencies to end racial sensitivity training that addresses white privilege or critical race theory. Why did you decide
to do that, to end racial ทำไม sensitivity training? ท่าน And จึงต้อง do you สั่ง believe that ให้ there ระ is งับการ systemic ฝึก racism เกี่ in ยว this กับ country, เรื่อง sir? การปฏิ I บัติ ended ผิ it วขาว because ผิว it's ด racist. I ended it because a lot of people were complaining that they were asked to do things that were absolutely insane. ำเพราะว่า That it ผม was เลิก a เพราะว่าไอ radical, โครงการเนี้ย มีคนร้องเรียนว่า revolution ถูก in our ขอให้ทำใน military, สิ่งที่ in our ไร้เหตุผล schools, all over the place, and you know it, and so does everybody What else. is radical, And he would know. what is Oh, it's radical totally about racist. racial sensitivity training, sir? If you were a certain person, you had no status in life. It was sort of a reversal. And if you look at the people, we were paying people hundreds of thousands of dollars to teach very bad ideas and frankly very sick ideas. And เพราะว่า really, ไอ้ they คอร์ส were การฝึก teaching สอนเนี่ย people to มีคน hate มา our สอนที่ country. เอา I'm not gonna do ความ that. คิด I'm not ที่ gonna allow แย่ that to happen. ๆความคิดสุดขั้ว We มา have ส to อน go back to the core values of this เราต้อง country. กลับไป They สู่ were teaching ค่านิยม people that our หลักของ country is สัง a คม horrible place. It's a racist place, and they were teaching people to hate our country. เพราะว่า And I'm พวก not ที่ gonna มาสอน allow ใน that to วิชา happen. Vice President Biden? เทรนนิ่งเนี่ยมันสอนให้คนมีอคติ He's racist. You just don't know. Here's the deal. I know a lot more about You this don't than he know. does. Let him finish. The fact is that there is racial insensitivity. People have to be made aware of what other ไบเดน people บอก feel ก็มัน like, มีปัญหา what- จริง what ๆ คนอเมริกัน insults จำนวน them, ไม่ what น้อย is เนี่ย demeaning ไม่มี to ความ them. รู้ It's สึกตระ important หนัก that people ถึง know they don't want to. Many ความ people เหลื่อม don't ล้ำ wanna เรื่อง hurt other ผิว people's feelings, but it makes a big difference. It makes a gigantic difference in the way a child is able to grow up and have a sense of self-esteem. เพราะว่าเราต้องการฝึกให้เด็กเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยด้วยความเคารพในความเท่าเทียมมีความรู้สึกละเอียดอ่อนต่อความเหลื่อมล้ำเรื่องสีผิว They look down on people who don't have money. They look down on people who are of a different faith. เราไม่ต้องการให้คนดูถูกอีกคนหนึ่งเพราะสีผิวหรือเพราะว่ามีฐานะทางสังคมที่แย่กว่าหรือว่าเศรษฐกิจที่แย่กว่า There's nothing we cannot do if we do it together. We can take this on and we can defeat racism Vice in America. President Trump, sir. During the Obama-Biden administration, ช่วง there was โอบามา tremendous ซัด division. กลับไปอีกแล้วครับ There was hatred. You บอก look ว่า at ยุคโอบามาไบเดนนี่ Ferguson, you มี look แต่ at- ความจ you ง go เกลียด to จง very ชังซึ่ง many กันและกัน places. Look at Oakland. Look what happened in do- Oakland. do- Look what happened in Baltimore. Look what Oakland, happened- Baltimore นี่ Frankly, it was more violent than what I'm even seeing now. ว่ามันตอนนั้นรุนแรงกว่าตอนนี้อีก Is that the Democrats that run these cities Absolutely ridiculous. don't want to talk like you about law and order. Violent And you หรือว่าพวกเดโมแครตที่บริหารรัฐต่างๆเนี่ยไม่พูดถึงเรื่อง law and order เลย Are you in favor of law and order? Go ahead, Yes, I'm say in it. favor. You asked a question, let him finish. Law and order. Loses left. Law and Let order. him answer. Law and order with justice, where people get treated fairly. And the fact of the matter is, violent crime went down 17%, 15% in our administration. บอกว่ายุคผมเนี่ยยุคโอบามาเนี่ยอาชญากรรมลดลง 17% We're not- you're- President of Mr. the President, United you're going States to of America. Mr. President, every record in the Mr. book. President, you're going to be very happy because we're now going to talk about law and order. Places we had trouble were Democratic-run cities. That's it. เนี่ยล่ะทรัมป์จะเน้นตลอดครับว่าไอ้รัฐไอ้เมืองที่ผู้บริหารเป็นเดโมแครตมันจะมีความรุนแรงอย่างนี้ตลอด Mayors and Democratic governors, but in fact there have been equivalent spikes in Republican-led cities like Tulsa and Fort Worth. So the question is this really มันก็มีเมืองที่ผู้บริหารเป็น I think it's a Republican part ก็ of มี the ความ issue. รุ You น could แรง bring in a couple of examples, but if you look at Chicago, what's มาดู going on in Chicago Chicago, สิ where 53 people were shot and 8 died shot. If you look at New York, where it's going up like nobody's นิว ever ยอร์ก seen anything. ชิ The คาโก numbers are เนี่ย going up พวก 100, เดโมแครตบริหารทั้งนั้นเนี่ยดูสิมันเละขนาดไหน It's อาชญากรรมมันขึ้นมายังไง what's going on. And he doesn't want to say law and order because he can't. บัด because เนี่ย he'll lose his ไบเดนไม่ยอมพูดคำว่า law and order เพราะว่า And once he เขาพูด does ไม่ได้ that, หรอก it's over with. But if he ever got to run this country and they ran it the way he would ถ้า run it, หาก we ไบเดน would ได้ have- บริหารประเทศนี้นะ Our suburbs would be gone. By the way, our suburbs would be gone, and you would แล้ see วก็ problems like you've never เขตรอบๆเมืองของเราก็จะหายไป เพราะความมีความรุนแรง Go ahead, wait a minute. I was raised in the suburbs. This is not 1950. All these dog whistles and racism don't work anymore. Suburbs are by and large integrated. There's many people today driving their kids to soccer practice and or to black and white and Hispanic in the same car as there have been any time in the past. ไบเดนบอกว่าเนี่ย What really is a threat เรา to the suburbs and their safety is his failure to deal with COVID. They're dying in the เรา suburbs. His ทำบ failure ริ to deal หาร with the ทั้งใน environment. เมือง They're และ being บริเวณ flooded. รอบ They're being burned out ๆที่ because ทุกวัน he has นี้ refusal to คน learn. ต่างสี That's ผิว why the ก็ suburbs อยู่ are ร่วมกันได้สมัยเรา แต่ตอนนี้ทรัมป์กำลังสร้างให้เกิดความรังเกียจจงเกลียดจงชัง Biden, Bernie Sanders task force, you talked about, quote,
reimagining policing. First of all, what does reimagining policing mean, and do you support It means reimagining policing นโยบายของไบเดน policing ก็คงหมายถึงการที่ใช้ตำรวจหรือประชาชนร่วมกันในการตรวจสอบป้องกันอาชญากรรม for community control of policing? Look, what I support is the police having the opportunity to deal with the problems they face. ผมต้องการให้ I'm totally opposed to defunding the police officers. ตำรวจเนี่ยจะที่มีการเสนอให้ยกเลิกเงินสนับสนุนตำรวจในบางรัฐเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเด็ดขาด Law enforcement assistance. They need more assistance. They need, when they show up for a 9/11 call, to have someone with them as a psychologist or psychiatrist to keep them from having to use force and be able to talk people down. We have to have community policing like we had ต้อง before, มีตำรวจ where ชุ the มชน officers ครับ get to know the people in the communities. ต้อง That's when ให้ crime รู้จักกับ went คนใน down. ชุมชน It นั้น didn't go up, it went down. And so we have to be engaged. That's not what in they're prevent- talking about, Chris. That's not what they're talking about. He's talking about defunding the police. That is not true. He doesn't have any law. เอาละ ทรัมป์บอก He has no law enforcement That's not support. true. Almost That's nothing. not- คุณไม่มีใครสนับสนุนคุณนะดังด้านพวกตำรวจคนที่บังคับใช้กฎหมายไม่อยู่ข้างคุณเลย I think we have time. We don't have time to do No, anything. think All right. about it. All right, Name one law enforcement group that came out and I think, supported gentlemen, you. I think I'm going to take back the There aren't. moderator's I don't role, think there are any. and I want to get to another subject, which is the บ issue อก of ผมขอยึด protests in many อำนาจกลับ cities มาในฐานะเป็น that พิธี turned กรนะครับ violent in เอาละหัวข้อต่อไป Oregon especially, we had more than 100 straight days of protests, which I think you would agree. You talk about peaceful protests. Many of those turned into riots. Mr. Vice President, พูดถึงการประท้วงที่กลายเป็นเรื่องความรุนแรง should be held accountable. The question I have, though, is as the Democratic nominee, and earlier tonight you said that you are the Democratic Party right now, have you ever called the Democratic mayor of Portland or the Democratic governor of Oregon and said, hey, you got to stop this, bring in the National Guard, do whatever บอก it ว่า takes, ท่าน but you stop ไบเดน the ท่านเคย days and months โทรศัพท์ไปยังเมืองที่มีการประท้วงหรือความรุนแรงแล้วบอกคุณต้องเอา National Guard เข้ามาแล้ว Vice President, I've made it clear in my public statements that the violence should be prosecuted. ตอนที่ผมเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยผมสั่งเลยนะว่าต้องจัดการคนที่ก่อเหตุผิดกฎหมาย called for the leaders in Portland and in อ้างถึง Oregon พอร์ตแลนด์ที่บางเมืองที่มีความรุนแรงเกิด 100 days of riots. มี100 วันแห่งความรุนแรงจลาจล Oh, really? Oh, really? Here's the But thing. I sent in the wait, I U.S. asked Trump- Marshals to get the killer of a Trump- young man in the จริงแล้ว middle of จริง the แล้ว street. They shot him, and for 3 days, President Trump, Portland President ก็ไม่ฟังครับ Trump- ไม่ฟังพิธีกร The U.S. Marshals, President they took Trump, care of business. go ahead, sir. And by the way, his own former spokesperson said, riots and chaos and violence help his cause. That's what this is all about. บอกว่าอดีต I do. โฆษกของทรัมป์เคยบอกนะว่าเนี่ยความรุนแรงทั้งหลายมันมีส่วนช่วยให้ทรัมป์เนี่ยได้รับความนิยมนะ But here's the point. Go ahead. The point is that that's what he is, keeps trying to rile everything up. He doesn't want to calm things down. บอกทรัมป์ไม่ต้องการให้เหตุการณ์สงบ Instead of talking to people and saying, let's get everybody together, figure out how to deal with this. What's he do? He just pours gasoline in the fire. บอกเท Constantly, น้ำราดน้ำมัน every ลงบน single กองเพลิงเนี่ย solitary ทรัมป์ And to end this, button up this segment, I'm going to give you a minute to answer, sir. You have repeatedly criticized. I have to answer his statement. You have His statement. repeatedly. Wait, you have just 1 No, second. you've been talking He back made and a forth. statement. I'm asking you. I would love to end it. Sir, I would love to end it. ทรัมป์ if you ทะเลาะกับ want พิธีกร seats, We would very quickly. We could do that, but I'd I'm send in the National Guard, it would be over. There'd be no problem. Okay. But they don't want to accept the National Guard. You have repeatedly criticized the vice president for not specifically calling out Antifa and other left-wing extremist groups. But are you willing tonight to condemn white supremacists and militia บอกว่าคุณบอกว่าฝั่ง groups to say ไบเดนไม่ยอมประนามพวกกลุ่มหัวรุนแรงคุณพร้อมที่จะประนามกลุ่มผิวขาวหัวรุนแรงไหม Are you I'm willing prepared to to do that, specifically but do it? I would say almost everything I see is from the left wing. แต่เห็นส่วนใหญ่มันเป็นพวกมาจากซ้ายเนี่ย I'm willing to do anything. I want to see Well, peace. then do it, sir. Say it. Do it. Say it. say it You want to call him? What do you want to call him? Give me a name. Give me a White name. Go ahead. supremacists and Who- white supremacist เนี่ยหมายถึงพวกผิวขาวที่หัวรุนแรง
stand back and stand by. But I'll tell you what. Somebody's got to do something about Antifa and the left. แอนติเฟก็คืออีกฝ่ายหนึ่งที่ทรัมป์กล่าวหาว่าเป็นพวกหัวรุนแรงทางด้านผิวดำ Antifa's an idea, not an organization. You got it. Not militia. That's what his FBI director said. Well, then you know what? No, we're done, sir. We're moving on to the next. We're moving พอแล้วพี่ก็บอกพอแล้วหัวข้อนี้จบแล้วเราจะไปหัวข้อต่อไปแล้ว นี่เหมือนเลยครับเหมือนกับครูเนี่ยกับเด็ก2 คนเนี่ยทะเลาะกันที่หน้าห้องแล้วไม่ฟังครูด้วยแล้วก็มัวทะเลาะกันชี้หน้าใส่กัน When the president seeks a second term, it is generally a referendum on his record. คำถาม But ต่อไป Vice President Biden, you like to quote one of your dad's sayings, which is, "Don't compare me to the Almighty, compare me to the alternative." And in this case, sir, you are the alternative. Looking at both of your records, I'm going to ask each of you, why should voters elect you president over your opponent in this ถามว่าไบเดนทำไมประชาชนต้องเลือกคุณเป็นประธานาธิบดีทรัมป์ทำไมทรัมป์ถึงเลือกคุณเพราะว่ารัฐบาลผมทำได้มากกว่าในผู้นำในอดีตมากมาย And you saw what happened today with Hillary Clinton, where it was a do whole big Hillary Clinton con job. But despite going through all of these things, where I had to fight both flanks and behind me and above, there has never been an administration that's done what I've done. ไม่เคยมีรัฐบาลไหนทำได้แบบผม Greatest economy in history, lowest unemployment เศรษฐกิจ numbers. ดีที่สุด Everything was good. จำนวนคนตกงานน้อยที่สุด There was unity going to happen. มีความสมัครสมานสามัคคี For the first time in years, they were calling and they were saying it's time maybe, and then what happened? We got hit, but now we're building it back up again. A rebuilding of the military, including Space Force and all of the other things. A fixing of the VA, which was a mess under him. 308,000 people died because they didn't have proper health care. 300,000 คนตายเพราะว่าไม่มีประกันสุขภาพที่ดีสมัยไบเดนสมัยโอบามา And I'll tell you something, some people say maybe the most important. By the end of the first term, I'll have approximately 300 federal judges and Court of Appeals judges, 300, and hopefully 3 great Supreme Court judges, justices. ตอนถึงสิ้นสุดสมัยผมเนี่ย the likes of which very จะ few มี people, and you know one of the reasons ตุ I ลา have การ so many judges, ในระดับ because ต่างๆเนี่ย President Obama and 300 him คนที่ผม left me ตั้ง 128 judges to fill. When you leave office, you don't leave any judges. That's like you just don't do that. They left 128 openings. ตอนสมัยโอบามาเนี่ยออกมาทิ้งตำแหน่งว่างในระบบตุลาการ128 ตำแหน่ง 128 openings. You can't be a good president. You can't be a good vice president. But I want to thank you because it gives us almost, it'll probably be above that number by the end of this term. 300 judges. It's a record. บอกจะผมตั้ง300 คนเลยในระบบตุลาการศาลทั้งหลายทุกระดับเนี่ยแต่สมัยโอบามาออกจากตำแหน่งเนี่ยทิ้งตำแหน่งว่าง128 คนขอบคุณที่ทิ้งตำแหน่งว่างให้ผมตั้ง Poor, more divided, and more violent. When I was vice president, ตอนที่ผมเป็นรองประธานาธิบดีแล้วแก้ปัญหาแล้วเราเนี่ยส่งต่อเศรษฐกิจที่ดีมากให้กับโดนัลด์ทรัมป์ผมบอกปูตินทรัมป์เป็นลูกไล่ของปูตินทั้งที่ปูตินเนี่ยให้ค่าหัวทหารอเมริกันYour campaign agreed to both sides would get 2-minute answers uninterrupted. Well, your side agreed to it, and why don't you observe what your campaign agreed to as a ground rule, okay, sir? He never keeps his word. บอกว่าท่านทรัมป์ท่านตกลงนะให้2 นาทีตอบโต้โดยท่านไม่แทรก All right. Go ahead. So, thirdly, we're poor. The billionaires have gotten much. ตอนนี้คนรวยขึ้นประเทศยากจนลง just since COVID. You in the home, you got ยกตัวอย่างโควิด you're in more trouble than you were before. In terms of being more violent, when we were in office, there was 15% less violence in America than there is today. He's president of the United States.
It's on his watch. And with regard to more divided, the nation can't stay divided. We can't be this way. ประเทศกำลังอยู่ในภาวะที่แตกแยก The way you talk about the military, the way you talk about them being losers and being วิธีพูดถึงทหารวิธีพูดถึงว่าพวกคุณเนี่ยเป็นพวกที่แพ้ He got the Bronze Star. He got the Conspicuous Service Medal. He was not a loser. He was a คุณพูดถึงลูกผม people left behind และคุณกล่าวหาลูกผมว่าเป็นขี้แพ้เขาเป็นนักสู้ I don't know, Bo. I know Hunter. Hunter got thrown out of the military. He was thrown out, dishonorably discharged. That's not true. แล้วว่าลูกคุณเหรอถูกขับออกจากทหารเพราะประพฤติตัวไม่ถูกต้อง He made a fortune in Ukraine, in แต่ China. และลูกอีกคนคุณเนี่ยไปสร้างความร่ำรวยที่ยูเครน My son, and he didn't have a job. my son, like a lot of people, ลูกผม like a lot of people we know at home, had a drug problem. ลูกผมเหมือนกับหลายๆคนก็คือมีปัญหายาเสพติดแต่เขาก็แก้ปัญหาได้ But he wasn't given tens of millions of dollars. That is totally, discredited. ทรัมป์ก็ไม่ยอมเงียบ We've already been through this. I think the American people would rather hear about more substantial subjects. พิธีกรเยอะแหละครับบอกเนี่ยผมว่าเพราะถ้าประชาชนจะได้ประโยชน์นะถ้าคุณจะกรุณาเคารพในกฎว่าไม่แทรกแซงไม่แย่งพูด Is totally discredited. Mitt Romney on that committee said it wasn't worth taxpayers' money. That report was written for political reasons. You know, I'd like to talk about climate change. So would I. Okay. ขอพูดเรื่อง climate change are raging now. They have burned millions of acres. They have displaced hundreds of thousands of people. When state officials there blame the fires on climate change, Mr. President, you said, I don't think the science knows. เรื่อง Over your 4 years, climate change ท่านประธานทิบดีบอกไม่เชื่อเรื่อง climate change เรื่องโลกร้อน You have rolled back a number of Obama environmental แล้วท่านก็ยกเลิกกฎหมายกฎเกณฑ์หลายอย่างของโอบามาเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนท่านคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อน I want crystal clean water and air. ผมต้องการน้ำที่สะอาดอากาศบริสุทธิ์ If you look at คาร์บอนต่ำสุด right now, we are doing phenomenally. เราทำได้ดีมากตอนนี้ destroyed our businesses. Our businesses aren't put out of แต่ธุรกิจเราก็ไม่ถูกสกัดออกเพราะไอ้มาตรการต่างๆเกี่ยวกับโลกร้อนผู้คนแฮปปี้มากไฟไหม้นั่นเหรอไฟไหม้ป่านั่นเหรอก็ต้องมีการบริหารดีกว่านี้สิต้นไม้ที่มันตายเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงทั้งนั้นนี่ไอ้หญ้าใบไม้แห้งๆกองกันอยู่เนี่ยพอจุดไฟแป๊บเดียวก็ไหม้กันหยุด I believe that we have to do everything we can to have immaculate air, immaculate water, and do whatever else we can. ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีอากาศดีน้ำดี The Billion Tree Project, and it's very exciting for a lot of people. That human pollution, greenhouse gas emissions contributes to the global warming of I this think a lot planet. of things do, but I think to an extent, yes. I think to an บอกว่า extent, yes. เชื่อไหมเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์ better management of our การ forests. ปล่อยคาร์บอนเนี่ยช่วยเนี่ยทำให้เกิดโลกร้อนเชื่อถึงบางเชื่อในบางประเด็น If that was cleaned, if you had forest management, ถ้ามีการบริหารป่า you wouldn't be getting ที่ those ถูกต้อง calls. เนี่ย You know, in Europe, they live their forest cities. They're called forest cities. ในยุโรปมันมีเมืองป่าที่เรียก forest city เป็นเมืองที่มันเป็นเต็มไปด้วยป่า Major country, it's a forest city. He said, "Sir, we have trees that are far more. They ignite much easier than California. There shouldn't be that problem." I spoke with the governor about it. I'm getting along very well with the governor. But I said, at some point, you can't every year have hundreds of thousands of acres of land just burned to the ผม ground. บอกว่าทุกปีมันมีไฟไหม้บริเวณกว้างขวางขนาดนี้มันไม่ได้มันต้องบริหาร Why have you rolled back ไฟให้ดีกว่านี้ Clean Power Plan, which limited carbon emissions in power plants? Why have you relaxed? Because it was driving energy prices through the ทำไม sky. ถึงจะยกเลิกกฎเกณฑ์ต่างๆนานาที่ก็ควบคุมเรื่องของการสร้างมลพิษโดยพลังงานก็เพราะว่ามันทำให้ธุรกิจมันแย่เพราะว่าเนี่ยค่าพลังงานมันก็ต่ำลงถ้าไม่มีกฎเหล่านี้ Because of the cost of the car, you would have at least double and triple the number of cars purchased. We have the old slugs out there that are
10, 12 years old. If you did that, the car would be safer. It would be much cheaper by $3,500. They've simply no, but you would take a lot of cars off the market because people would be able to afford a car. Now, and by the way, we're going to see how that turns out. But a lot of people agree with me, many people. The car has gotten so expensive because they have computers all over the place. รถแพงขึ้นเพราะมาตรการเรื่องควบคุมการใช้พลังงาน I'm okay with electric cars too. I think I'm all for electric cars. ผมเห็นด้วยกับรถไฟฟ้า electric cars. But what they've done in California is just crazy. แต่ที่แคลิฟอร์เนียทำเนี่ยมันบ้า I'd like you to respond to the president's climate change record, but I also want to ask you about a concern. You proposed $2 trillion in green jobs. You talked about new limits, not abolishing, but new limits on fracking, ending the use of fossil fuels to ไม่เห็นด้วยกับการไปขุดน้ำมัน fracking จากน้ำมันจากหิน The president says a lot of these things would tank the economy and cause บอกว่า millions of มาตรการ jobs. ที่ท่านทำเกี่ยวกับเรื่องควบคุมมลพิษเนี่ยจะกระทบต่อธุรกิจ During our administration, the Recovery Act, I was in charge, able to bring down the cost of renewable energy ตอนที่ผมอยู่ในรัฐบาลเนี่ยเราทำให้ราคาของพลังงานทดแทนลดลงมา coal-fired plant in America. No one's going to build another oil-fired plant in America. They're going to move to renewable energy. จะต้องเข้าสู่พลังงานทดแทนจะต้องลดการเรื่องเหมืองถ่าน their electric vehicles. แล้วก็ต้องมุ่งสู่รถไฟฟ้า 500,000 charging stations. จะต้องมีสถานีชาร์จแบตเตอรี่อย่าง 500,000 กว่า We're จุด going to build an economy that in fact is going to provide for the ability us to take 4 million buildings and make sure that they in fact are weatherized in a way that in fact เราจะสร้างตึก 4 ล้านจุด significantly less gas and oil ที่จะเป็นตัวอย่างในการที่จะลดการปล่อยคาร์บอน can do now to create thousands and thousands of jobs. เราจะสร้างงานได้อีกหลายหมื่นตำแหน่ง In terms of energy production by 2035, not only not costing people jobs, creating jobs, creating เป้าหมาย 2035 เราจะต้องบรรลุเป้าหมายจะไม่มีคาร์บอนออกไปเลยเนี่ยสร้างงานอีกมหาศาล a new infrastructure that in fact is green. And the first thing I will do, I will rejoin the Paris Accord. ผมจะกลับไปให้อเมริกากลับไป Paris Agreement. Look what's happening. It's all falling apart. And talk about someone who has no relationship with foreign policy. Brazil, the rainforests of Brazil are being torn down, are being ripped down. More carbon is absorbed in that rainforest than every bit of carbon that's emitted in the United States. Instead of doing something about that, I would be gathering up and making sure we had the countries of the world coming up with $20 billion and say, here's $20 billion. Stop tearing down the forest. And if you เพ don't, ราะว่าผมจะระดมประเทศต่างๆทั่วโลกตั้งงบประมาณก้อนใหญ่เพื่อจะบอกว่าหยุดทำลายป่า environmental interests and economic interests, and he's drawn his line. Well, he hadn't drawn a line. He still, for example, makes sure that he wants to make sure that methane's not a problem. You can now emit more methane without it being a problem. หมอเนี่ยทรัมป์เชื่อว่าเนี่ยปล่อยแก๊สเมธีนออกมาก็ยังไม่มีปัญหา standards for automobiles that exist now. This is the guy who says that. Well, the fact is, it's all true. And here's the deal. Talking about the Green New Deal, and it's not $2 billion or $20 billion. It's $100 trillion. I'm talking about where they want to rip down buildings and rebuild the building. It's the dumbest, most ridiculous. ทรัมป์แทรกเข้ามาแล้วตอนนี้พิธีกรปวดหัวแล้วบอกว่าเนี่ยมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับมันทั้งหมด90 นาทีมันก็เหลืออีกประมาณ5 นาที This is a $100 trillion. That's more money than our country could make in 100 years. มันไม่สามารถจะมาเอาไอเดียมาสู้กันได้เพราะว่าต่างคนต่างแย่งพูด Studied your plan, and it includes upgrading 4 million buildings, weatherizing อัปเกรดตึก 4 ล้านแห่งเพื่อจะทำเรื่องให้บริหารพลังงานโดยไม่สร้างมลพิษ Some people who support the president would say that sounds
like it's going to cost a lot of money and hurt the economy. What it's going to do is going to create thousands and แต่ millions มัน of จะ jobs, good paying ทรัมป์บอกว่ามันจะใช้เงินมหาศาลโดยไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงไบเดนบอกมันจะสร้างงานจำนวนมาก millions of good paying jobs and these tax incentives to people for people to weatherize, which he wants to get rid of. It's going to make the economy much safer. Look how much we're paying now to deal with the hurricanes, with the deal บอก with ว่าเนี่ย he has an answer เวลามี for เฮอริ it. เคน He เนี่ย said, maybe we should drop a nuclear weapon on them. They may. I never said ค่าใช้ that. จ่ายใหญ่แล้วก็บอกว่าทรัมป์เคยบอกว่าก็ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์สิถ้าทำลายไปเลย ผมไม่เคยพูดอย่างนั้น hard, good jobs by making sure the environment is clean and we all are in better shape. We spend billions of dollars now. Billions of dollars on floods, hurricanes, ใช้เงิน rising เนี่ย seas. กู้เรื่องน้ำท่วมเรื่องเฮอริเคนมากมาย Look what's เพราะ happened just in the เรื่อง Midwest with these โลกร้อน storms that come through and wipe out entire sections and counties in Iowa. That didn't happen before. They're because of global เพราะมันเป็นเรื่อง global warming ซึ่งทรัมป์ไม่เชื่อแต่มันเกิดขึ้นมันทำให้น้ำท่วมมันทำให้เกิดเฮอริเคนมันทำให้เกิดไฟป่า the Paris Accord. แล้วกลับไปสู่ Paris Agreement นะครับซึ่งทรัมป์ประมาณนี้ก็ยกเลิก Why didn't you get the world? China sends up real dirt in ทำไมคุณไม่จัดการจีนล่ะจีนน่ะส่งมลพิษขึ้นมามาก We're มาย supposed to be good. And by the way, he made a couple of statements. The Green New Deal is $100 trillion, That is not not 20 my billion. plan. That's The Green well, New you want to Deal rebuild every is not building. my plan. ทรัมป์บอกแผนคุณน่ะ Green New Deal เนี่ยมันต้องใช้เงินเป็นกี่แสนล้านผมไม่ใช่ทรัมป์บอกไบเดนบอกไม่ใช่แต่ไม่มีโอกาสจะได้พูดอธิบายเลยครับเพราะว่าฟาดฟันกันด้วยโต้กันประโยคต่อประโยค Stupid bastards. I And he did said not it on say tape. that. He said stupid bastards. He said it. Stop. I would never say that. Play it. Play it. stop Mr. You're on Vice tape. President answered his final question. The final question is, I can't remember which of all his rantings. ตอบคำถามที่บอกคำถามไหนผมงงไปหมดแล้ว About the economy and about this question of what it's going to cost. The economy. I mean, the Green New Deal and the idea of what your environmental change. Green New Deal นี่เป็นข้อเสนอของไบเดน Green ก็เขียวครับ We're not going to build plants that in fact are great polluting plants. เราจะไม่ยอมสร้างโรงงานที่จะก่อปัญหามลพิษต่อไป Oh, you don't? Oh, well, that's a big statement. That means you just lost the radical left.เอาอีกแล้ว radical left อีกแล้ว Trump plan that I put forward. Okay. The Biden plan, which is different Biden than plan, what correct. he calls the radical Green New Deal. All right, gentlemen, final segment. Election integrity. As we meet หัวข้อ tonight, สุดท้าย millions of Americans are receiving mail-in พูด ballots ถึง or ว่า going to vote early. ทรัมป์อ้างว่าการลงคะแนนเสียงผ่านไปรษณีย์มันจะโกงกันสะบั้นหันแหลก And what are you prepared to do over the next 5+ weeks, because it'll not only be to Election Day, but also counting some ballots, mail-in ballots after Election Day. What are you prepared to do to reassure the American people that the next president will be the legitimate winner of this election? ทำไงให้การเลือกตั้งเนี่ยมันโปร่งใสสะอาด Prepared to let people vote. They should go to iwillvote.com. Decide how they're going to vote, when they're going to vote, and what means by which ขอให้ they're ประ going ชา to ชน vote. ลงคะแนนเสียงทุกวิถีทางที่จะทำได้ The FBI director says there is no evidence at all that mail-in ballots are a source บอกว่ามันไม่มีหลักฐานใดๆที่บอกว่าการลงคะแนนเสียงผ่านไปรษณีย์มีการโกงกัน เพราะว่าคนกลัวโควิดก็ต้องใช้สิทธิ์ทางไปรษณีย์ Number one. Number two, we're going to make sure that those people who want to vote in person are able to vote because there are enough แล้ว poll watchers ก็ต้องแน่ใจว่าใครที่อยากจะมาหย่อนบัตรเองก็จะต้องหาทางป้องกันให้เขาปลอดภัย stay open until the votes are counted. And this is all about trying to dissuade people from voting because he's trying to scare people into thinking that it's not going to be legitimate. เพราะว่าทรัมป์พยายามจะสร้างความกลัวให้กับคนว่าอย่าโหวตทางไปรษณีย์ไบเดนบอกกับประชาชนมองกล้องบอกว่าขอให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์จะใช้สิทธิ์วิธีไหนก็ตามแต่วิธีที่ท่านคิดว่าดีที่สุดสำหรับท่านใช้วิธีนั้นลงคะแนนเสียง And in terms of whether or not when the votes are counted and they're all counted, that will be accepted. If I win, that will be accepted. If I lose, that'll be accepted. But by the way, ถ้าคะแนนออกมาผมแพ้ผมยอมรับชนะผมก็ยอมรับ Well, let me tell you something. It doesn't matter.
because if we get the votes, it's going to be all over. He's going to go. He can't stay in power. It won't happen. It won't happen. บอกว่าทรัมป์แพ้แน่ Just make sure you understand you have it in your control to ไบเดน determine บอกประชาชน what ว่า this country is going to look like the คุณ next 4 years. อำนาจอยู่ในมือท่านนะท่านประชาชน 4 more years of these lies. บอกว่าอย่าให้มีอีก4 ปีแห่งการโกหกหลอกลวงของทรัมป์ When I listened to Joe talking about a transition, there's been no transition from when I won. I won that election. And if you look at crooked Hillary Clinton, if you look at all of the different people, there was no transition because they came after me trying to do a coup. They came after บอก me. ว่าตอนที่ผมชนะเลือกตั้ง4 ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่มีการเปลี่ยนผ่านที่เรียบร้อยพยายามที่จะมาสกัดผม They were a disaster. They were a disgrace to our country. And we've caught them. We've caught them all. We've got it all on tape. We've caught them all. And by the way, you gave the idea for the Logan Act against General Flynn. You better take a look at that because we caught you in a sense. And President Obama was sitting in the office. He knew about it too. So don't tell me about a free transition. As far as the บอกว่า ballots เนี่ย are สมัย concerned, ผม it's a เข้ามาเนี่ย disaster. โอ้ยคุณพยายามที่จะสกัดทุกวิถีทาง ไม่เป็นธรรมกับผมแล้วคุณมาพูดถึงการเปลี่ยนผ่านที่ราบรื่นเลย You send it back. I did that. If you have an unsolicited, they're sending millions of ballots all over the บอกว่า country. ส่ง There's fraud. บัตรเลือกตั้งเป็นล้าน They found some with the name Trump. Just happened to have the name แล้วก็ Trump. เจอบางอันเนี่ยที่มีชื่อโหวตให้ทรัมป์เนี่ยโดนทิ้งไปถังขยะ They sent 2 in a Democrat area. They sent out 1,000 ballots. Everybody got 2 ballots. This is บาง going บ้าน to ได้ be a 2 ใบ fraud like you've never seen. The other thing, it's nice on November 3rd. You're watching and you see who won the election. And I think we're going to do well because people are ผม really มั่นใจ happy วัน with ที่ the job 3 we've พฤศจิ done. กายนผม But จะ you ช know นะ what? เลือกตั้ง We won't know. We might not know for months because these ballots are going to be all over. แต่ว่าเราจะไม่รู้ผลอาจจะเป็นเดือนก็ได้เพราะว่าไอ้บัตรเลือกตั้งเนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศ They're not losing 2%, 1%, which, by the way, is too much. An election could be won or lost with that. They're losing 30 and 40%. It's a fraud, and it's a shame. And can you imagine where they say you have to have your ballot in by November 10th? November 10th. That means that's 7 days บอกว่า after ประกาศบอกว่าไอ้บัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์เนี่ยเข้ามาถึงวันที่10 พฤศจิกายนได้หลังวันเลือกตั้ง7 วันเลยเหรอ all run by Democrats. It's และทั้งหมดเนี่ยมันบริหารโดยพวกเดโมแครต You're going to be able to continue. You have been charging for months that mail-in balloting is going to be a disaster. You say it's rigged, that it's going to lead to fraud. But in 2018, in the last midterm election, 31 million people voted mail-in voting. That was a quarter, more than a quarter. เลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยคนใช้10%ถึง31 ล้านประมาณ 25% นะ Mail-in ballots have gone out. What are you going to do about it? And are you counting on the Supreme Court, including a Justice Barrett, ท่าน to กำลัง settle คิด any ว่า dispute? ศาลสูงเนี่ยโดยจะ to look at the ballots, definitely. I don't think ที่ we'll- จะ I hope เป็น we คน don't ตัดสิน need เหรอ that ถ้าเกิดกร in ณี terms of the election ที่คุณ itself. เชื่อว่ามีการ But โก for ง the ballots, I think so. Because what's happening is incredible. I just heard, I read today, where at least 1% of the ballots for 2016 were invalidated. บอกว่าเนี่ย They take ปี them, we don't like them, 2016 เลือก we ตั้ง don't เนี่ย like them. บอกว่าอย่างน้อย 1% ของบัตรเลือกตั้งเนี่ย ใช้ไม่ได้ You do a solicited ballot, No, and no, that's I'm not- okay, I know or your you go and complaint. vote. I'm asking you about the fact that millions of people You go and have vote. You go and No, vote but what like I'm they saying is that what are like you they gonna do used about to the in fact the that old. millions of people- You either do, Chris, a solicited ballot where you're sending it in, they're sending it back, and you're sending. They have mailmen with lots of it. Did you see what's going on? Take a look at West Virginia. Mailmen selling the ballots. They're being sold. โอ้ They're บ being อกว่า dumped in ที่เวสต์เวอร์จิเนีย rivers. เนี่ย This is a พวกไปรษ horrible ณีย์ thing เนี่ย for ขายบัตรเลือกตั้งด้วยนะ โอ้ว้าว This is not Evidence of going to that. end well. บอกว่ามันจะไม่จบสวยหรอก Vice President Biden, 5 states in fact, have had go ahead, mail-in sir. ballots for the last decade or more. 5, including 2 Republican states. And you don't have to solicit the ballot. It's sent to you. It's sent บอก to ว่า your ไอ้ home. บัตรเลือกตั้งไม่ต้อง What ขอ we're saying is- ส่งไปให้ what we're saying is that it has to be a ส่ง postmark by the time, by election day. If it doesn't get in till the 7th, 8th, 9th, it still should be counted. He's just afraid of counting the votes because he You're knows the wrong. outcome. ทรัมป์กลัวว่าถ้านับคะแนนกันจริงๆเขาจะแพ้ He's so wrong when he makes In a fact, statement no, like that. excuse me. Vice President Biden, the biggest problem, in fact, over the years with mail-in voting has not been fraud historically. It has been that
sizable numbers, sometimes hundreds of thousands of ballots are thrown out because they have not been properly filled out, or there is some other irregularity, or they missed the deadline. So the question I have is, are you concerned that the Supreme Court with a Justice Barrett will settle any dispute? ท่านไบเดนกลัวไหมว่าเรื่องมันไม่จบมันก็จะไปที่ศาลสูง When you get a ballot and you fill it out, you're supposed to have an affidavit. If you didn't know, you have someone say that this is me. You should be able to, if in fact you can verify that's you before the ballot is thrown out, that's sufficient to be able to count the ballot because someone made a mistake and not dotting the correct I. Who they voted for, testify, say who they voted for, say it's you. That is totally legitimate. ไบเดนบอกว่ายังไงมันก็จะต้องมีทางตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าไอ้บัตรที่ส่งมาลงเสียงเนี่ยให้ใครเนี่ยมันจริงหรือเปล่าแต่ว่าทรัมป์บอก no มันโกงได้ In 8 states, we can keep talking. In 8 states, election workers are prohibited currently by law, 8 states, from even beginning to process ballots, even take them out of the envelopes and flatten them until election day. That means that it's likely, because there's going to be a huge increase in mail-in 8 รัฐ balloting, เนี่ย that ที่ we are not ห้าม going to นับ know on election บัตรเลือก night ตั้งทางไปรษณีย์จนกระทั่งถึงวันเลือกตั้ง it could be weeks, Could be months. until we find out who the new president is. So first for you, sir, finally for the vice president, I hope neither of you will interrupt the other. Will you urge your supporters to stay calm during this extended period, not to engage in any civil unrest? ท่านทั้งสองจะยอมรับปากไหมว่าจะบอกกล่าวกับผู้สนับสนุนของท่านว่าจะกรุณาอย่าสร้างความรุนแรง President Trump, you go first. อย่าไปกระตุ้นไปยุแย่ให้ผู้สนับสนุนท่านก่อเหตุ Carefully, because that's what has to happen. I am urging them to do it. As you know, today there was a big problem. In Philadelphia, they went in to watch. They were called poll watchers, a very safe, very nice thing. They were thrown out. They weren't บอกว่า allowed ที่ to ฟิลาเดล watch. เฟีย You คน know ของผม why? Because bad ถู things ก happen ไล่ in ออกมา Philadelphia. Bad things. จาก And I am ที่ urging, ไป I am urging my สังเกต people. I การ hope ณ์ it's going เรื่อง to be ข a อง fair โพล election. If it's a fair You're urging election, them what? I am 100% on board. But if I see tens of thousands of ถ้า ballots ผม being manipulated, เห็น I บัต can't รเลือก go along with ตั้ง that. And I'll tell you what does that what. mean? จำนวนมากเนี่ยถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดผมก็จะไม่ยอม You're And what sending are you out gonna do? 80 And million what would you ballots. do about that? They're not equipped to. These people aren't equipped to handle it. Number one. Number two, Okay. they cheat. They cheat. Hey, they found ballots in a waste paper แต่ว่า basket เจอบัตร 3 เลือกตั้ง days ago, ใน and ถัง they ข all ยะ had the name military ballots. They were military. มัน They เป็น all ของ had ท the หาร name เขียน Trump มัน on เนี่ย them. ว่าแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ Vice President Biden, final question for you. Will you urge your supporters to stay calm? ถามไบเดนบอกว่าผู้สนับสนุนเนี่ยถ้าจะบอกเขาว่าขอกรุณาประพฤติตนอย่าสร้างความรุนแรงอย่าก่อเหตุ Here's the deal. We count the แน่นอน ballots, as you pointed out. Some of these ballots in some states can't even be opened until Election Day. And if there's thousands of ballots, it's going to take time to do it. And by the way, our military, they've been voting by ballots since at the end of the Civil War. บอกว่าทหารของเราเนี่ยใช้สิทธิ์เลือกตั้งแบบไปรษณีย์มาตั้งแต่หลังสงครามสงครามในประวัติศาสตร์ของอเมริกาแล้วฉะนั้นมันไม่มีปัญหาเรื่องการโหวตผ่านไปรษณีย์กองทัพเนี่ยส่วนใหญ่เวลาอยู่ต่างเมืองต่างประเทศเขาก็ใช้ไปรษณีย์ Take a look at Carolyn Maloney's race. I asked you. You had an opportunity Look to at respond. Carolyn Maloney. Go ahead. They have no idea what Vice happened. President Biden, ทรัมป์ไม่ยอม He นะ has บอก no idea what he's talking about. Here's the deal. The fact is, I will accept it, and he will too. You know why? Because once the winner is declared, after all the ballots are counted, all the votes are counted, that'll be the end of it. That'll be the end of it. หน่อยแต่ว่า And if ทรัม it's ป์ me, ไบเดนบอก in ถ้า fact, นับ fine. คะแนน If เสร็จ it's จบ not มัน me, ก็นับออกมาอย่างไร I'll ก็จบ support the ตามนั้น outcome. And I'll be a president ผม not จะ just สนับ for สนุน the ไม่ว่าผลออกมาอย่างไรก็ตาม Democrats. ผมจะ I'll be ย a อม president รับ for Democrats and Republicans. And this guy, I want to if in see an fact, honest Okay, ballot cut. gentlemen, you say that's the end of it. This is the end of this debate. This is the end of the debate แล้วครับจบแล้วพิธีกรบอก To be continued as in more debates as we go on. President Trump, Vice President Biden, it's been an interesting hour and a half. I want to thank you both for participating in the first of 3 debates that you have agreed to engage in. We want to thank Case Western Reserve University เอาละเป็นอันว่าจบนะครับ for hosting this event. 90 นาทีเป็นดีเบตที่ will be 1 week from tomorrow, สีสัน October ครบ 7th, ถ้วน at the University of ตาม Utah. คาด
In Salt Lake City, the two vice presidential ก็คือต่างคนต่างแย่งกันพูดแล้วต่างคนต่างก็พยายามจะเล่นเรื่องส่วนตัวกันมากพอสมควรแต่ผมก็เชื่อว่าการวิเคราะห์ของสื่ออเมริกันนั้นจะบอกว่าไม่ได้เนื้อหาเท่าไหร่ไม่ได้ให้โอกาสประชาชนได้เปรียบเทียบนโยบายเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตหรือทิศทางของประเทศชาติเท่าไหร่ดังนั้นใครที่เชียร์ทรัมป์อยู่ก็คงเชียร์ต่อใครที่เชียร์ไบเดนก็คงเชียร์ต่อคนที่อยู่กลางๆที่บอกยังไม่ได้ตัดสินใจก็คงจะไม่ได้ข้อมูลอะไรใหม่ที่จะไปเปลี่ยนความคิดเท่าไหร่แต่นี่เป็นรอบแรกครับยังมีอีก2รอบต่อไปจะเป็นรองประธานาธิบดีละก็คือไมค์เพนส์กับคัมมาลาแฮร์ริสซึ่งก็น่าสนุกนะครับเพราะว่าจะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายจะเป็นคนผิวดำกับคนผิวขาวจะเป็นครั้งแรกที่คัมมาลาแฮร์ริสขึ้นเวทีระดับแข่งขันตำแหน่งทำเนียบขาวกันเลยทีเดียวหลังจากวันที่7ตุลารอบที่2แล้วก็จะอีกครั้งหนึ่งทรัมป์กับไบเดนจะเจอกันครับรอบสุดท้ายเลยล่ะคราวนี้ก็จะเป็นกลางตุลาคือก่อนเลือกตั้งสัก2 สัปดาห์ดังนั้นคราวนี้ต่างคนต่างคงกลับไปสรุปบทเรียนแล้วครับทีมงานก็จงไปสรุปว่าใครได้เสียอย่างไรดังนั้นเราต้องติดตามกันต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตลอดเวลาที่ไลฟ์นะครับชั่วโมงครึ่งและก็เราก็อยู่กันมาเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยหวังว่าจะได้ประโยชน์หวังว่าเราจะได้เรียนรู้หวังว่าเราจะได้เข้าใจการเมืองอเมริกันและไม่ว่าผลเลือกตั้งจะออกมาอย่างไรเนี่ยมันจะมีผลต่อประเทศไทยเพราะว่าแนวทางนโยบายของทั้ง2 คนนั้นแตกต่างกันในหลายด้านที่เหมือนกันโดยเนื้อหาก็ไม่น้อยลีลาอาจจะต่างกันลูกเล่นอาจจะต่างกันแต่เนื้อหาสำหรับอเมริกาแล้วก็ยังจะมีหลายเรื่องที่ยังเหมือนเดิมอยู่ประเทศไทยเราต้องติดตามและปรับยุทธศาสตร์ของเราต่อเวทีระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิดเพราะความไม่แน่นอนมีสูงอย่างยิ่งครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนนบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตามสุทธิชัย Podcast ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android สุทธิชัย Podcast anywhere anytime any device